Wallahi Jula Dabo. Kokima Jula, Ɲakima Jula Dabo. Sakandara ŋana ni wata ŋa boroboro min na ni gado min na kono duniya fele. Wala bara dooboo ke moo ti a maŋ kuyaa la muumee. Ate le bora jimbitiyo to a diyaata a la, n na Jula Dabo. Ŋanji ko sembe dooyaa Dabo wala. Gambia looyaa ma, Usenu ye a ke n ye Jula Dabo. Baraka. Ee, duniya Jula Dabo. Ali ŋa suŋ duniya la, duniya labanbali. Biriŋ i bora dooboo ke moo to, niŋ a diyaata i si woliyaa. Biriŋ a bora Alhaji Bakari to, niŋ a diyaata i si banna. Wo le ye Bansang loo, Alhaji Bakari Dabo. Biriŋ i bora Numukunna Dabo to, niŋ a diyaata i si mansayaa Dabo. Duniya si, duniya dama, duniya ŋa jaa Jula Dabo. Ŋanji ko sembe dooyaa Dabo. Gambia looyaa ma, Usenu ye a ke n ye Jula Dabo. Ate le bora Penda to. Assalamu alaikum, baadiŋolu. Atelu meŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ programoo juubee kaŋ. Ɲiŋ programoo ɲiŋ de, m meeta a kuwo kankulaa la le, waatoolu maŋ soto, buloolu be mutariŋ. Bari bii ŋa Ala tentu baake, ŋa alifaalu soto, minnu ye a loŋ ka a fo ko meŋ keta Alifaa Ba a la koridaa kono, meŋ keta Abu Maroŋ ti, ate Abu Maroŋ, wo le be siiriŋ maraa la teŋ, naata atelu la koridaa kono puru ŋa kaccaa niŋ bankoo diŋolu. Woto m be a tentu la baake, m be a jayi la. A ye waatoo miŋ dii n na puru ka naa ka space taa a la koridaa kono puru ka kaccaa bankoo la kuwo to. A be wo le ɲaama, m bulu be a la fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko, niŋ i lafita moolu ye juubee, i be ate le soto la i la plateformoo to. Aduŋ moo jamaa bi jee, i si a fo ko, m maŋ ɲiŋ alifaa je, n ka a la kumakaŋolu le moyi. Wo ye a tinna a kanuntewolu siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ keta Lansonkonkee ti, i be sii la le. Lansonkonkee, ate le be siiriŋ, m bulu be a la teŋ, right away. Woto, niŋ i ye a moyi, ŋa a miira Helsinki Empire, wo le ɲiŋ ti. Yaa, a be wo le ɲaa fanaŋ ɲaama. Mais Lawyer Darboe dendikoo duŋ, asobi duŋ, wo le keta m faŋo baadimmaa, meŋ keta Keba Sabali ti. Ate wo Keba Sabally, ali bee ye a loŋ ne, a la looɲaa be ɲaamiŋ patiyo to, aniŋ bankoo ye faŋo. Woto bii ɲiŋ programoo ŋa a miira a be diyaa la baake le, m be fannaa jamaalu le maa la, bankoo la alihaaloo to, politikoo la karoo la, sako UDP be ɲaadii le, aduŋ m be dulaa doo fanaŋ maa la, kaatuŋ bii wo ye moolu confuse ndi, kaatuŋ ŋa understand ko on the 7th of April, United Democratic Party, n ka meŋ fo ko m be kaŋ jamboo duŋ na meŋ na, m be meŋ kankuraŋ bondi la. Meŋ be duŋ na ɲoobori luwo kono, wo m be wo le bondi la. Wo tumoo ŋa Secretary General le tomboŋ. Bari jumaa le be n na fulaakoo muta la? Bii kabiriŋ safeeroolu fintita social media, a ye moo jamaa kunto fili, i ko Alhaji S Dabo ye safeeroo ke ko, moo wo moo niŋ i lafita ka loo UDP, i si safeeroo ke noo. So wo kotoo mu muŋ ne ti, fo n si wo fanaŋ seneyandi moolu ye bii jaŋ, i si a je moolu si a loŋ noo. A misaaloo be ko le, kabiriŋ ŋa Adama Barrow tomboŋ, i naata a fo ko Adama Barrow resigned. Bari a resigned muŋ ne kamma, aniŋ muŋ ne, a ka muŋ ne resign, a kotoo mu muŋ ne ti? Janniŋ moolu ye bo a kalama, a koleyaata baake. So woto wo dali le loŋ. Saayiŋ bari m be maayikolu dii la ali kiliŋ kiliŋ na la, ali si bisimilahi programoo kono. Abu Maro, bisimilahi. Ŋa a ke teŋ doroŋ, m be a fo la, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ŋa Ala tentu, subhanahu wa ta'ala, m be a fo la kalimatu alhamdulillahi rabbil alamin. Ala tentoo koolaa, m be sali la kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, kiisoo aniŋ neemoo a be kiilaa ɲiŋ maa mee. Kamara Ba, n kontaaneta baake. N na kontaanoo daliiloo, a seneyaata le. Ite Kamara Ba ye bo fanto, ka waliŋ jaŋ, buuɲaa niŋ horomoo kono. I maŋ a ke kuu kamma, fo Ala ye Annabi ye. Ala ye Annabi ye kotoo mu muŋ ne ti, wo le mu i la bankoo ye. I maŋ feŋ ɲini jee. Woto ko m be duwaa la i ye, siimaayaa la, jaata kendeyaa la, firiŋo niŋ sutura niŋ tankoo la. Alamaa Ala ye wo daŋ n niŋ i bee, niŋ misilimoolu bee. Fulanjaŋo, n kontaaneta, Alifaa Ba, ŋa m bariŋ je, Oncle Lansonkoŋ Cey. Ɲiŋ mu ŋa ɲiŋ wish le nuŋ. Ka a je n ɲaa la bii Ala kiitiita wo fanaŋ na, fo n niŋ a siita panel kiliŋo kono. Woto m be a fo la wo fanaŋ na, alhamdulillah, and I'm very happy to see Uncle Lansonkoŋ Cey. Wo bee koolaa Gambia la jambaaroo, n kotoomaa le mu, ɲiŋ Keba Sabally meŋ be siiriŋ teŋ. N si wo ko seneyandi noo bii, social media, ɲiŋ mu n kotoo le ti, m bee saatee kiliŋ. A naata ke n kanuntewo ti, wo ye kuwo baŋ ne. Niŋ moo keta i kanuntewo ti, wo ye lannoo bee baŋ ne. Woto n kontaaneta n niŋ wo fanaŋ siita jaŋ. M be ali bee tentu la, m be ali jayi la, aniŋ i niŋ i la ɲiŋ musu Alifaa Ba meŋ be siloo kaŋ. Kamara Ba, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Nte la kumoo te siyaa la bii. Bayiri mennu be ɲiŋ beŋo to, nte maŋ kuma soto jaŋ m be meŋ fo la. Bari ŋa quick message, n na kontaanoo bee koolaa, n si wo kii Gambia diŋo bee. N si message meŋ kii noo Gambia diŋo bee ye, ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambia mu ntolu le taa ti. A mu Oncle Lansonkoŋ Cey taa ti le, a mu n kotoomaa taa ti le, Keba Sabally, Finland, Helsinki, ite Kamara Ba. Including niŋ President Barrow bee, a niŋ a la inner circle bee, m bee le denta ɲiŋ bankoo la. Bari Gambia diŋolu, Gambia kono jaŋ aniŋ diaspora, ali si wuli Gambia ye. Ali si wuli Gambia ye, n wulita Gambia ye ne, ŋa Yaya Jammeh bondi ɲiŋ bankoo kaŋ. N wulita Gambia ye ne, moo wo moo ye a ke i kunna dookuwo le ti, puru ka Yaya Jammeh bondi ɲiŋ bankoo kaŋ. Meŋ naata kamera ɲaatiliŋo la, meŋ maŋ naa kamera ɲaatiliŋo la, meŋ naata forumoo la audiolu to, meŋ maŋ naa audio to, Gambia diŋ kendoo bee le kambenta Yaya Jammeh ye bo ɲiŋ bankoo kaŋ. Ala naata n faasaa, Ala naata n faasaa, Yaya Jammeh bota ɲiŋ bankoo kaŋ. Yaya Jammeh bota ɲiŋ bankoo kaŋ. Kamara Ba, Nte be message meŋ ci la Gambia diŋolu ye, niŋ ɲiŋ alifaa baalu be siiriŋ. Gambia diŋolu, a keelaa musulaa, ali si wuli Gambia ye. Adama Barrow, a ye bo ɲiŋ bankoo kaŋ. Soonooyaa maŋ soto Gambia. M bee be jaŋ ne bii, moo-wo-moo be ɲiŋ bankoo kaŋ, i wuluuta jaŋ, i ye ɲiŋ bankoo loŋ ne. Ŋa Gambia kunummaa je le, ŋa biimaa fanaŋ je. Bari bii Gambia ka taa ɲaameŋ, niŋ ali maŋ wuli, ali be Gambia je la dulaa to, meŋ ye a loŋ m be ɲiŋ meŋ fo kaŋ teŋ, wo mu domandiŋo le ti. Silaŋo te bankoo kaŋ, maraloo te bankoo kaŋ. Hadamadiŋo niŋ ali maŋ mara, ali ka corruptionoo meŋ fantasy faŋo soto, a nana te happen na. Wo corruptionoo be moolu yeloo tiɲaa la le, Ala la luŋ-wo-luŋ. Booroolu maŋ soto lopitaanoo kono. Konkoo maŋ bo moolu la, mindoo maŋ bo moolu la, nte ka ɲiŋ ne fo Gambia. Gambia diŋolu ye, m be kuma la Daawuda, n ka ɲiŋ ne fo moolu ye. A kiitiyo be kenoo le to. Konkoo maŋ bo moolu la ɲiŋ bankoo kaŋ, mindoo maŋ bo moolu la jaŋ. That's hard fact. Moo kuŋ kiliŋ naa le ka i faŋ balundi noo le. Doolu ka i faaɲolu niŋ i baaɲolu balundi noo le. Bari niŋ i ko ali maŋ ali faŋ balundi noo, ɲiŋ bankoo niŋ a tuma hadamadiŋ 100 le be jaŋ, hadamadiŋ 55 maŋ daha. Wo mu masiiboo le ti bii, ɲiŋ duniyaa labaŋo kono. Gambia la lopitaanoolu kono, niŋ i futata jee balafaa le mu. Gambia la lopitaanoolu kono, moo-wo-moo hani balafaa jiyo wo le te i la. Niŋ i dunta Gambia la lopitaanoolu kono, i si i buloo laa i kunto. Silaŋ, muŋ ne be tambi la wo maaɲaa jawuyaa la? Jumaa le mu bula wo bee kono? President Barrow le mu. Ŋa a marandi jamma le sanji 4. Luulunjaŋo bi naa timma la. Gambia diŋo bee ye dookuwo ke Adama Barrow, a dinkendoo bee. Silaŋ muŋ na President Barrow be maabo la, ate ye miira a niŋ a kuŋo dammaa le la, a kuŋo mu muŋ ne ti, wo le mu a niŋ a la dimbaalu ti. A ɲaa kaasi kuwo bee la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ate fee ko UDP keloo, UDP konnanteyaa. Kamara Ba, n si meŋ ke jaŋ doroŋ, moo te a bee fo noo la. Bari mennu be beŋo to, nte maŋ kuma soto bii n si meŋ fo. N kontaanata baake. I am very grateful. N be a dii la i la, i ye a pass ɲiŋ alifaa baalu kaŋ. A baraka baake Abu Marong, ntelu fanaŋ be i tentu la, n be i jayi la, i ye jiyaari kuu ɲimmaa miŋ ke n na jaŋ. Aduŋ n be madamoo fanaŋ kontoŋ, kaatu madamoo bota jaŋ saayiŋ saayiŋ. N be a fanaŋ tentu la, n be a jayi la, you know, pour ka n tari jaŋ. A ye n tari jaŋ, a ye a ɲaa diyaa n fee, a ye n bisimilla. Ŋa a je, a be a fo la Lansonko ko n ka i foloo baake le, n ka i lamoyi le. Woto wo le ye a tinna, moo si duwaa Lansonko ɲolu niŋ a ɲoŋ jamaalu bankoo kaŋ, i ye continuer. Fo Ala si i sonjaata kendeyaa la. Tooɲaa diŋo bee fisa, bari dinna faamaa, dinna faamaa maŋ ke kodoo dammaŋ ti. Hani neŋo to, a ka kumakaŋo meŋ fo, a ka moolu mulu fahamundi, a ka moolu mulu kalamutandi bankoo kaŋ. Moolu jikita a la, woto, a bita baake, alhamdulillah, a baraka. Woto Lansonko, i fanaŋ si duŋ foloo programme kono ka moolu kontoŋ. Muŋ ne ka jolo? Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Moolu bee, n siiɲoolu meŋ bee be jaŋ naata n na dindiŋo meŋ yambarindi n ma, meŋ keta Abu Marong ti, niŋ Kamara Ba, aniŋ Keeba Sabali, aniŋ Baama Tondi, Efo, aniŋ Efo Jadama, n be ali kontoŋ na, n be Gambia bee kontoŋ na, n kontaaneta baake bii, n be Abu Marong bala siiriŋ, bii le n niŋ a benta, n ka ɲiŋ diyaamoo miŋ bee ke. Bari Alamaa Ala ye kayiroo jindi atolu bee mennu be jaŋ. Alamaa Ala ye n niŋ ali kanta, Alamaa Ala ye n niŋ ali sutura. N be duwaa la Gambia bee, aduŋ n be duwaa la Abu Marong niŋ ɲiŋ Kamara Ba, aniŋ Keeba Sabali, aniŋ Baama Efo. Alamaa Ala ye kayira ke ali ye. Alamaa Ala ye kayira ke Gambia bankoo ye. Ndeysaan. Gambiyankoolu, ali ye a kata, Gambia musoolu, ali ye a kata. N be duwaa la Gambia musoolu ye. N be duwaa la Gambia bee ko, ntolu le taa mu Gambia ti, ntolu le ɲanta Gambia dadaa la. Moo te Gambia dadaa la kote ke la ntolu koolaa de. Ntolu le ɲanta wuli la ŋa n tewo siti, ŋa Gambia dadaa, n diŋolu niŋ mamariŋolu si naa ke saama Gambiyanoolu ti. Niŋ wo nte ali si caari jaŋ, Gambiyankoolu ali si caari. Muŋ ne ye wo saabu? Gambiyankoolu ali ye ali la hamoo ke le, ali ye katoo ke, ali ye Yaya Jammeh bondi jaŋ. Muŋ ne ye a tinna ali ye Yaya Jammeh bondi jaŋ? A be n tooroo le la. Yaya Jammeh be n tooroo la waatoo de, bari n bee naata kafu ɲoo ma n ko n toorata le, ali ŋa feere ke Gambia ye loo a siŋo la. Ali ye ali la dookuwo ke fo a tembeta tek. Diaspora ɲanta meŋ ke la i ye a ke. Inside ɲanta meŋ ke la i ye a ke. Environment o moo bee pareeta, ŋa Adama Barrow ŋa a sindi. Bari Gambiyankoolu a ko a, ndeysaan. Nte la n Sonkoŋ-kee. Gambiyankoolu a ko a, ali wuli kuu ka ali wali ŋa semboo warata baake. Ɲiŋ Adama Barrow meŋ Gambia bee be nte ko, n jikita ate le la ŋa a tambindi, a maŋ ke jikimoo ti. A te jikoo maafaa la janniŋ duniyaa be baŋ na. Adama ye a kuŋo le miira, a niŋ a teeroolu, hani dookuwo business a ka a diyaa teeroolu le la. Feŋo fele niŋ a ka a diyaa teeroolu le la. Aduŋ Adama maŋ naa ke keleloo soto a la, a maŋ naa keleɲoo soto duniyaa bee UDP, UDP Ousainou Darboe. Muŋ na Ousainou Darboe bondi i la kuwo kono, UDP bondi i la kuwo kono? Adama, niŋ i ye a moyi Adama, biriŋ a bota Juma Jallow la, aniŋ Mamadou Ba Barrow, UDP. Wallahi, billahi, tallahi, nallahi. Aniŋ Gambiyankoolu, Gambia musoo niŋ a kewolu. Bari Adama ye n disappoint le. Bari i maŋ Gambia disappoint. Sir Dawda Kairaba Jawara, sanji 30, o sanji 29, a be Gambia mara la. Bari Yaya Jammeh naata luŋ kiliŋ a ɲapita a kaŋ. Somandaa kiliŋ, a bayaata. Ite Yaya Jammeh naata, 22 and half years, i be Gambia buutee la, i be Gambia faa la, i be Gambia barama la, i taata n ko, ali ŋa kata ke, ŋa falindiroo, Gambia bee be n daa ŋa falindiroo. Ite Adama le naata soto. Bari ite le jawuyaata saayaa ti. Bari biriŋ bi naa duniyaa kono, Ala ye saayaa dadaa le ŋa wo londi. Bari Adama, Adama, Adama Lansongo be i yaamari la. Adama mu mana mansayaa be baŋ na le. Niŋ a maŋ baŋ, niŋ a maŋ baŋ, woto duniyaa kuu kote te baŋ na. Mansayaa be baŋ na le de. Adama ye miira mansayaa baŋ dulaa la. Gambiyankoolu, n ka diyaamu atolu le ye. Nte ka Adama kanu baake le. Moolu sotota, luŋ sotota. I ko n ɲaa le maata Fiŋlaani. Niŋ n taata niŋ ŋa Adama, niŋ ŋa a moyi, i ka a fo, he, ali a bula jee, a ɲaa maata le. Tumoo doo n ka muru naŋ ne n na kacaa dulaa, niŋ i be kacaa la n na kumoo la n ka muru n noo kaŋ. N ko, n ɲaa maŋ maa, Mandinkoolu ko, niŋ i la yiroo mu santaŋo ti, i ka kumboo le deŋ jee. Niŋ i lafita feŋo la, i lafita moo la, i ka a maakoyi le. Adama, n ŋa i maakoyi le. Bari bii, niŋ jawu be ntolu la, ite lem. Adama, dulaa meŋ bee be keriŋ, i niŋ i la moolu meŋ be kafuriŋ ɲoo ma, ali be bankoo feŋolu kasaara la, a be baŋ na. Niŋ a maŋ baayi doroŋ, woto sa a loŋ saayaa baayita le. Adama Barrow, Lansonkoŋ kee le ka diyaamu i ye. Meŋ waatoo, i niŋ a ka diyaamu, i niŋ a niŋ a teerimaa. I ka a fo ali m maakoyi. Ala la mansayaa to n naata n hakkiloo to diaspora pareeta. Kumoo bee fota. Ite, communication o meŋ faŋo ke karte fayi waatoo, ŋa fenkoo le kii naŋ. I ka a fo a ɲaadii le, puru ŋa communication o soto. Satellite feŋ doo la, ŋa too le bota n kono. Ali heekatu. Bari Gambiyankoolu, n be n na kafuɲoolu bee kontoŋ na niŋ mennu be siiriŋ jaŋ. Because ŋa time taa n naata Abu Umaru na koridaa le kono. N be siiriŋ wo le kono, n be diyaamu la. N be meŋ fo la ali ye, Gambiyankoolu, Lansonkoŋ kee le ka diyaamu. N ko, ali ŋa kafu ɲoo ma ŋa n na bankoo bondi, a ka tuu naŋ ne. N na bankoo ka dii moolu meŋ na, ali ye i je le. Nuŋ nte jee, Adama ye bankoo ɲika le, a ye a dii moolu le la. A la baadiŋolu niŋ a teeroolu, aniŋ moolu mennu ye a loŋ hani i maŋ ke bankoo diŋo ti, i ye bankoo la jusukuŋo sika a dii wolu le la. Ali be n na feŋolu meŋ waafoo la n ka i je le. Ali be n na dinkiraalu meŋ talantala na ɲoo to i maŋ ka i je le. Bari ali i bambaŋ de. Ala ye a fo a la Alkuraanoo kono le. A ko, kullu man alayha fanin. Yabqa zul jalali wal ikrami. Feŋo bee be baŋ na fo ate la mansayaa. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi. Aduŋ a ye a fo le a ko ŋa sila ate mansoo la. Ala ye a fo le de, a ko ŋa sila a la luŋo meŋ te baayi la. Ittaqullaha, wattaqu yawman turja'una fihi ilallahi. Ali ŋa sila mansoo la, ali sila nte mansoo la, nte meŋ ye ali daa, ŋa ali daa luŋo meŋ ali be waliŋ na, luŋo meŋ te baayi la. Turja'una fihi ilallahi. Fo m be n danka a ma. Aduŋ n si a fo ali ye ko Adama ko a, i hakkiloo tambindi baake. Adama, i hakkiloo tambindi baa, baa, baake. Peresidaŋo le mu ti, moo meŋ be kaneyaa, meŋ niŋ kaneyaa, i be dundi la dinkoo kono te finti noo la. Aduŋ Mandinkoolu ka a fo le, hani jamfaa, niŋ i be a koloŋo siŋ na, i si a kaaɲandi. Hani jamfaa niŋ i be a koloŋo siŋ na, i si a kaaɲandi. Daa meŋ foloo kumoo keebaayaata le, ntelu bee ŋa wo tara jaŋ ne, aduŋ tooɲaa, tooɲaa, niŋ i ye a ke i ka a je le. Woto, hani saayiŋ, m be Lansonko, m be i tentu la, m be i jayi la, m be i nimbaara la baake, komi ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ. Nte faŋo ɲinata n na camera woman o la. Meŋ keta Efo Jadama ti, m be a kontoŋ na, moo wakkiliŋ baa loŋ, komi ali ye a fo n ye ɲaameŋ doroŋ, ali be mane, ali ka a je waati waati niŋ Kamara Baa, m bi taa dulaa to, m bi taa dulaa to, wo tumoo, n dammaŋ be a kaŋ. Bari ka a naata yitandi n na ko moolu ka niidi la ɲaameŋ, a be kummaayaa la, puru i ye i buloo Fenke ye moolu kafu, ye moolu naati niŋ i ye waa. N fanaŋ be meŋ ne ɲininkaa nuŋ doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo jumaa le be wakkili la? N maŋ lafi doroŋ ŋa moolu kumandi. Kamara Ba ka taa le kenseŋ. Niŋ feŋ ye a tara jee, alhamdulillahi. So ite fanaŋ niŋ wo miira kenseŋo le bi naa ko n be dookuwo ke kaŋ patiyo le ye bankoo ye. I se a je la ko, niŋ i naata wo ɲaa, niŋ kuu kundi ye i tara jee doroŋ, i be a taa la le, fo janniŋ Ala be n fintindi la silabaa kaŋ. So a naata naa ke moo ti, kabiriŋ a bi naa kaŋ na Honorable Njie, Bakary Njie, a ka a fo a ye ko fo ite suwo noo. Bari thank God that, kabiriŋ a ye a start, moo jamaa le ye a la kumoo fo, because a ye programme jamaa le attend a faŋo dammaŋ ka taa daameŋ, aduŋ a ka bo kuŋ a ɲaama. Doolu ka a miira nte faŋo ne beeyaata nte faŋo ti jee. So ate le mu aniŋ Kimbai, aniŋ Adama Sane. So wolu maŋ naa bii, bari niŋ ate futata ne kaatu wolu fanaŋ buloo mutata. Wo to hani saayiŋ a be wo le ɲaama komi, ŋa a fo ɲaameŋ doŋ na opportunity m be wo le taa kaŋ. Bari taama maŋ diyaa, aduŋ ka naa jaŋ fanaŋ tiketoolu daalu be jawuyaariŋ, duniyaa maŋ diyaa. Bari niŋ waatoo meŋ na, n na diaspora mu le ye a loŋ ko, n na Gambia la history kono pour ka ɲiŋ bankoo bondi, ka a bondi Yaya Jammeh bulu, hani n taata mistake a dunta meŋ fanaŋ bulu, a maŋ n na nafaa ɲaa wo ɲaa. Ɲiŋ ne ye i la wululaalu bali, ɲiŋ ne ye i la siiɲoolu bali, ɲiŋ ne ye hani diinoo bali, i ye kodoo doo taa i ye a duŋ Adama la kuwo to, ka a je ko, ŋa mansa kendoo soto Gambia ye. I si a je ko, hani telefonoolu mennu ka taa tubaabudaa a si talaa. Kaatuŋ, moo doo bi jaŋ, a ye Keba Sabally call, a dewunta le, a te a bulu. Bari niŋ a ye a tara ka a fo ko, ŋa wo banku kendoo soto, businessolu bi taa ka ɲaama, wallahi Keba be meŋ soto la jana, a siyaata, a dooyaata, a be kaaɲaŋ na a niŋ a la dimbaayaalu ma le. Ite meŋ fanaŋ bi jaŋ, niŋ i la kuccaa waafi, i si i la maani bootoo waafi noo le. Ŋa wo le fo bii n ko, niŋ i ye a je kuccaa ka futa dalasi 5, kuccaa tiyo fanaŋ ɲanta maani bootoo le saŋ na. Niŋ maani bootoo be saŋo waliŋ na, kuccaa tiyo fanaŋ be a tu la a la taransoolu to baŋ? Waati jumaa le mu ate be wuli kiliŋ 500 soto la, wuli kiliŋ 300 soto la? Wo to a la gaadinoo be baŋ na le, sanji 4 janniŋ ate be maani bootoo saŋ na. Wo le ye a tinna, niŋ maani bootoo seleta, kuccaa tiyo fanaŋ be a la kuccaa selendi la le. Kobo jaaroo tiyo fanaŋ be a la kobo jaaroo selendi la le. I maŋ a je moolu ka jutu i ka a fo hani kobo jaaroo, hani kuccaa fanaŋ, moolu ye wo daa sene. Hani de, kuccaa tiyo muŋ ka wo waafi, a mu moo le ti. I suulata meŋ na marisee to, a suulata wo la, niŋ wo seleta ate ka muŋ ne batu? A fanaŋ be a selendi la le. So, wo to wo daliila kamma, n be a dii la Keba Sabally la, a fanaŋ bisimilla, i si introduction o ke, ŋa naa duŋ programme o kono proper. Yoo. This way, sit down. Assalamu alaikum, m baadiŋolu, moo wo moo ɲiŋ temboo niŋ a tara i be n lamoyi kaŋ. Niŋ ali la jambaaroo le be programoo la, i ka a fo meŋ ye Kamara Ba. Ko ali bee ye a loŋ ɲaameŋ, m be atelu la platformoo use kaŋ. Anduŋ, janniŋ ka ali kontoŋ, m be ate le kontoŋ na kaatuŋ bii, n si a fo n jaati mu ate le ti, bari ntolu fanaŋ na luntaŋo le mu a ti, in the sense that ko bii a naata a ka ɲiŋ programoo ɲiŋ cover, daameŋ ye a loŋ ko ali ye ali la jatabaalu je, meŋ keta Lansonko Gaye ti, ali niŋ a meeta ɲoo je la Facebook programme jamaalu le to, aniŋ ali la keekende baa Abu Marong. Bari ko Kamara Ba ye a fo ɲaameŋ doroŋ, niŋ ko m be Kamara Ba la kumoo fo la jaŋ, ate faŋo be ke la a fansuŋ programoo le ti. Nte de, hani ŋa kumandiroo ke Kamara Ba, n ka meŋ ke foloo foloo, wo le mu n ka Kamara Ba le tentu ka a jayi. Daliiloo meŋ ye a tinna n ka Kamara Ba tentu ka a jayi, wo le mu ɲiŋ ti ko, a la programoo, a ka a taa meŋ na, aniŋ a ka meŋ ke Gambiya moolu ye, a be looriŋ UDP partiyo ye daameŋ, a ka a tinna n ka diyaamu fo a la kuwo to, moo doolu si a fo bari muŋ ne ye a tinna ɲiŋ ka ɲiŋ bee fo Kamara Ba ye. Bari daliiloo meŋ ye a tinna n ka a fo, ŋa a je le Kamara Ba ye a faŋo prepare, aniŋ jooraŋo meŋ ka taa, aniŋ waati wo waati niŋ moolu be kumpariŋ diaspora, Kamara Ba be bori la a bi taa a bi naa, n nene maŋ Kamara Ba Foundation moyi, n nene maŋ feŋ moyi ko moo le ka ɲiŋ ke Kamara Ba ye teŋ, a ka a ke niŋ a fansuŋ kata kuwolu le la. Woto niŋ moo be looriŋ n ye wo daasiifaa to, a jarata le, ŋa moolu kalamutandi, ka i kalamutandi ko wo maarii loodulaa be ntolu ye ɲaameŋ saana meŋ be ko banku dookuwo. M be a niŋ a la tiimoo moolu kontoŋ na, especially a la tiimoo aniŋ meŋ naata jaŋ bii meŋ mu FO Jadama ti, FO ŋa i kontoŋ, ate le niŋ i ye a je ali ka n je, FO le be masiŋo kooma, FO le mu operator ti, FO le mu feŋo bee ti. Ali ka ɲiŋ nataaloolu meŋ je, ali ka ɲiŋ soundoolu meŋ moyi, FO la dookuwo a be wo le koto. Ŋa n na jaatiyo kontoŋ bii fanaŋ meŋ mu Abu Maroŋ ti. Bari n naata daameŋ kacaa bii, ko ŋa Kamara Baa tara sututee kiliŋo meŋ na, wo lemu Gambiya dookuwo ti, ka diyaamu n na bankoo la kuwo la, ko Kamara Baa ye a fo topikoo to ɲaameŋ, bii n bi taa hotspot le, wo lemu muŋ ne be fo kaŋ bankoo kaŋ. Meŋ be fo kaŋ bankoo kaŋ, ko Kamara Baa ye a fo ɲaameŋ ko, a keta moo jamaa ye kumpoo ti aniŋ kijafaroo ka a moyi ko UDP ko applicationolu yeleta le, moo-wo-moo lafita i si applicationo ke ka patiyo la leadership ka a ɲini, wo lemu ɲiŋ ti ko puru ka a ke presidential candidate ti. I ye a loŋ moolu ka kuulu le duŋ ɲoo to fahaamurubaliyaa kaŋ, to doolu la karoo la i maŋ meŋ loŋ. Wo lemu ɲiŋ ti ko Ousainou Darboe, a mu party leader le ti. Biriŋ Congress keta, tombondiroo keta ka Ousainou Darboe ke n na party leader le ti. Wo le fulaakoo be a bulu, a be wo le ɲaatonkayaa la. Bari saayiŋ ka ke presidential candidate ti, wo fanaŋ mu makaama doo le ti patiyo kono. Wo makaamoo duŋ, ntolu mu United Democratic Party le ti. A maŋ ke ko Ousainou le taa mu patiyo ti, daameŋ diyaata a ka tara wo le to. Safeeroo le ka ke palaasoolu la, anduŋ diiroo le ka ke patiyo moolu la ŋaniyoo kaŋ, i lafita meŋ ye i represent, i lafita meŋ ye ke i la flag bearer ti, i lafita meŋ ye ke i la party leader ti, i lafita meŋ ye tara position wo position to. A buka ke ko moo le ka a fo i ye ko nte be ke la ɲiŋ ne ti, ko Adama Barrow ye a ke ɲaameŋ. Wo ye a fo le ko, nte de n lafita le ali ye n ke ɲiŋ ti, nte be ke la ɲiŋ ne ti. Wo buka ke democracy. Meŋ ka ke, patidiŋ wo patidiŋ, i si lafi noo position wo position na le, anduŋ i si a ɲininkaa noo le. Bari forcer te a dii noo la i la, moolu la lafoo aniŋ moolu la kanoo wo le be a sii la i la. UDP patiyo naata wo tunkuŋo le to. UDP le mu ɲiŋ bankoo la democracy la example ti. Pati wo pati be ɲiŋ bankoo kaŋ, i bee ka UDP le copy niŋ a naata democracy la. Gambiyankoolu, waatoo siita puru ali ye i je ali faŋo ye. Pati te ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ ka tambi UDP ɲaato ka ɲiŋ principleolu follow, UDP le ka a ke, doolu ye naa a ke. I ka tara ɲe kooma le doroŋ. I maŋ a je kotenke UDP be democracy yitandi la ali la ko Ousainou Darboe taa nte UDP patiyo ti. Patiyo fele a ye positionolu yele. Samba si a ɲini, Demba ye a ɲini, Kawusu ye a ɲini, Faatu ye a ɲini, Faatumata ye a ɲini, Kadi ye a ɲini. Moo wo moo niŋ ite mu UDP diŋo ti, i ye right soto le, i ye position wo position ɲini UDP. Bari forcer te a dii noo la i la, UDP diŋolu le be a dii noo la i la, wo lelu be kaŋo dii la, wo lelu be kartee fayi la, wo lelu be buloolu wulindi la, ka a fo ko n lafita le i ye positiono taa jaŋ. Jamaa ye meŋ fo, wo le be ke la. Hani ɲiŋ kartee fayoo meŋ ka naa teŋ, niŋ jamaa maŋ a dii Ousainou Darboe la, Ousainou Darboe te ke la n na presidential candidate. Bari niŋ jamaa fanaŋ ye a dii a la, moo te tara noo la siiriŋ, ite be DOI, ite be NPP, ite be pati kote, i ka a fo muŋ ne ye a tinna ali ye a dii kaari la. Wo nte ite la business ti. Bawo ite maŋ tara jee, niŋ i lafita puru ka Ousainou Darboe bali, a kana ke ntolu la flag bearer ti, i bi naa UDP le, i ye ke UDP member ti, i ye i la wo democratical feŋko, niŋ moo jamaa ko n kana a dii a la, n te a dii la a la. Bari niŋ i te jee, i ko muŋ ne ye a tinna ŋa a dii i la, saasaa le be i la. Anduŋ i ɲanta taa la i jaara la le. Kaatu m maŋ a miira ko Aspro niŋ paracetamol niŋ feŋko, wolu te i jaara noo la. Bawo ite daa te kuu meŋ to, i ko daa te jee, wo moolu meŋ daa be jee, wolu ye meŋ fo, ite ko i ka wo decisiono le challenge, muŋ ne ye a tinna wolu ye wo ke. Haa, a jaahaloo warata baake. Bari Gambiya moolu, n lafita meŋ yitandi la ali la doroŋ, wo lemu bii kacaa be diyaa la baake, kaatuŋ kacaa woliyolu le be jaŋ, Kamara Baa ye platformo meŋ lead, ali ye a loŋ ko kacaa feemaa te ke la wo to. Hani kabiriŋ n si ɲininkaaroo murundi Kamara Baa kaŋ, komeŋ programoo ɲiŋ, ka ali liimaayandi le mu doroŋ ko n be dulaa bee le maa la, n te dulaa tu la jee, anduŋ Kamara Baa la ɲaatonkayaa koto, aniŋ a la ɲiŋ platformoo, ali bee ka laa foloo, niŋ a naata doroŋ, ali ye ali la linkoo siyaa. Niŋ ali ye programoo je, ali a siyaa, niŋ ali ye a siyaa, wo le ye ate nafaa, wo le ye moolu nafaa, wo le ye lamoyirilaalu nafaa, moo bee si a loŋ ko programme kummaalu le ka ke jaŋ. Meŋ jarata ka a lamoyi, meŋ jarata ŋa a talaa ɲoo teema, meŋ jarata ŋa ɲoo kalamutandi, anduŋ ka bo bii la, ali a loŋ ko ali ye Kamara Baa la ɲiŋ platformo, ali ka a siyaa, ali a ke ali la link to, niŋ a naata doroŋ ali ka laa a kalamuta. I si a je, bee si a je ko meŋ be bankoo kaŋ, a ye bo i ye kumpoo to, a be atolu le la serviceo la. Kamara Ba ka finti luŋ wo luŋ, a ka tara atolu le la serviceoo la. Woto niŋ a fintita, n ɲanta wuli wuloolu konti la le, mennu ka Kamara Ba follow luŋ wo luŋ. Kaatu UDP moo jamaa le be diaspora, moo jamaa le ka Facebook follow, moo jamaa le ka YouTube follow. N be ali kumandi la, hani kabii niŋ ite be ɲiŋ programoo juubee kaŋ, n ye assignment na a siyaa, kana daŋ a juubee la. A siyaa, i ye a dii i la moo doolu la, wolu fanaŋ ye link ɲiŋ taa, i si a je ko, i be a je la ko, n ka meŋ ɲini jee puru jamaa ye i lamoyi, wo si soto jee. Lanso Abu Maro be jaŋ, nte Keba Sabally domandiŋo fanaŋ be ali fee jaŋ, ka n na hakkilindiŋo laa wolu la hakkili baa kaŋ. Kamara Ba, abaraka. Abaraka baake, n na Keba meŋ keta Keba Sabally ti, ɲiŋ jooyoo ɲiŋ ka a seneyandi, a beteyaata baake, niŋ n ka kaccaa fanaŋ, siko i faŋo ye a toolaa le ko hotspot. Kaatu saayiŋ saayiŋ bii loŋ, ɲiŋ ne ko, nte faŋo be motoo kono le n bi naa kaŋ, n na yaayi kompinoo doo bi jee, a ye n call naŋ. A ko n ye Kamara Ba, nte de n be jaakaliriŋ ne. N ko a ye muŋ ne ye i jaakalindi? A ko n ye ko Karim Touré le nomba dii n na. N ko a ye ɲiŋ politikoo la muŋ ne mu? A ko n ye ko, ŋa a moyi le ko Alhaji Dabo, wo le ye safeeroo ke ko, moo wo moo niŋ si safeeroo ke noo le, kaatu Ousainou Darboe te loo la. So aduŋ, n na moolu ɲanta i hakkiloo tu la meŋ to, wo le ɲiŋ ti ko niŋ mennu be ɲoo la, wolu lafita le ye information siifaa fintindi, niŋ a futata ite ma doroŋ, ite be a muta la ka a fo ko wo loŋ kuu ti meŋ sotota, a tara a maŋ soto. Komi ŋa misaaloo dii ɲaamiŋ, kabiriŋ coalitionoo ko ŋa kafu, i ye saratoolu le landi ko niŋ i ye meŋ tomboŋ, i be resign la i la patiyoo le to. Woto wo saratoo ɲinnu kamma, ŋa tombondiroo ke waatoo miŋ na Adama Barrow tombonta UDP tooyaa le la. Niŋ a tara Ahmed Bah tombonta, waraŋ Halifa Sallah tombonta, ɲinnu bee be resign la i la patiyoo to le, ke nuŋ independent. I ye a loŋ saratoo ɲiŋ be laariŋ wo ɲaa le. Woto patiyoo fanaŋ meŋ be ko UDP, ali démocratie loŋ. Ousainou Darboe, wo le ye a tinna niŋ i ko Ousainou Darboe ye ko, ite keebaayaa le, i keebaayaata le, ite foɲo, a ka a yitandi ko UDP maŋ dulaa soroŋ moo ma, a be yeleriŋ ne. Woto ite meŋ lafita a la, fo ite fondinkewo loŋ baŋ, fo ite musoo loŋ baŋ, safeeroo ke to the central committee. Ko n fanaŋ lafita ka loo, bari UDP de, UDP de, niŋ a tara kunuŋ mistake ta, maŋ daajikoolu kisikisi, fo Adama taata tomboŋ bulu, a naata ke n bulu teŋ. Ousainou mu baŋ, Ousainou te mu baŋ, moo wo moo niŋ be UDP la central committee be ite tomboŋ na ka UDP la flagoo dii ite la. Ite te ke la wo moo ti, meŋ be ke la wo moo ti, meŋ buka kuma fuloo fo la. Bankoo moolu si bataa i la kuwo to, i te i topatoo la. Ite te i miira la kunuŋ na, i la kunuŋ kumoo niŋ i la bii kumoo te kiliŋ ti. UDP la wo central committee be sii la wo le la, ka a kisikisi fo ɲiŋ maarii faŋo, a jarita le haa UDP ye, puru ka a tomboŋ. Bari fo Gambia faŋo, ka Gambia mara. Kaatu ntelu UDP-nkoolu le ŋa a tomboŋ. A bi naa Gambiyankoolu mara la. Ate ɲanta muŋ daaji ka siifaa le soto la. A ɲanta ka ke muŋ moo siifaa le ti. Muŋ hadamadiŋ siifaa le mu ɲiŋ ti. Kaatu i te lafi la nendiroo ye naa muru patiyoo kaŋ. So wo le ye a tinna i ka safeeroo ke, i maŋ a je saayiŋ, niŋ i ye a je ka a fo ko, UDP la palaasoo palaati moo doo le ka kummaayaa jee. I ye a loŋ ɲiŋ ko bii jumaa le ye semboo soto saayiŋ saayiŋ UDP? Musoo a niŋ a la faanoo. Aji Yamu Ndaw Yabo. I ye a loŋ ate loŋ National Party president o ti. Bii niŋ Ousainou Darboe lafita ka ke UDP la presidential candidate, a be leetaroo samba la wo le yaa. Ka a fo a ye, haa, n fanaŋ lafita le puru ŋa UDP ka ɲaaton ka ŋa la bandeeroo taa, i ye n tomboŋ ŋa taa loo, i ye ali la boyoo to, i ye a londi, bulu dumbuloo be meŋ bala, ali la kulooroo ye tara a bala neti muŋ ko, you know, ali la everything nataaloo bee ye tara jee, a ye je ko nte le loota, bandeeroo be nte le bulu UDP tooyaa la. Bii, puru moo ye wo soto, i be safeeroo ke la wo le yaa. I ye a fo UDP maŋ musoo tu kooma. UDP maŋ musoolu tu kooma. Woto ite musoo muŋ tuta kooma. I ye a fo niŋ meŋ lafita ka loo UDP, moolu be a fo la ko Ousainou Darboe le ye semboo soto. Ousainou Darboe le taa mu UDP ti. Ousainou Darboe niŋ a ye muŋ fo wo loŋ. Bii niŋ kuu mu, n si miŋ fo noo, ate ɲanta a la leetaroo samba la Yamu Ndaw Yabo la, a ye ɲaayaa koto. Puru a si loo noo UDP. So woto i ye a loŋ faŋ, UDP musoolu le faŋo taa mu UDP ti. Niŋ musu meŋ ye a kalamuta loŋ de, musu meŋ ye a loŋ i faŋ fee loŋ de. Woto wo saratoolu ɲinnu moolu ɲanta wo le loŋ na ko UDP party leader sonta meŋ na wo le ɲiŋ ti ko moolu le taa mu. I maŋ a je party leader be safeeroo ke la, a ye muru moolu kaŋ ko n lafita ali ye n tomboŋ. Niŋ a ye a tara ko a daajikoo, a si ɲiŋ bankoo samba noo le koteŋ. Meŋ keta UDP, Ousainou Darboe ti, n be a dii la a la le. Niŋ moo doo fanaŋ ye a safee, niŋ a ye a tara ko ate ye peesa, ko tooɲaa tooɲaa ɲiŋ ne si a ke noo, n be a dii la a la le. Wo maŋ a tinna Ousainou Darboe la party leader yaa, wo ye problemoo soto. Bari nte Kamara Bah de, nte saayiŋ saayiŋ, janniŋ moo bee be a fo la, Ousainou Darboe, nte ŋa wo le taa de. Nte Kamara Bah, niŋ m be Central Committee kono, kaatu ŋa a je le ko a wakiiloo be a la, a hamoo be a la, a ŋaniyoo be a la, a tiliŋo be a la, aniŋ ka bankoo kanu, tiliŋ niŋ tooɲaa kaŋ. Ousainou Darboe ye wo soto. Aduŋ bankoo, Ousainou Darboe mu moo kendoo dammaa le ti. Keebaalu ka ɲiŋ fo, i ko niŋ i ko kaari beteyaata, a beteyaata le doroŋ. Aduŋ i ye a loŋ muŋ ne mu? Moo bee be feŋ ne ɲiniŋ kaŋ duniyaa kono. Duniyaa bee be feŋ kiliŋ doroŋ ne ɲiniŋ kaŋ. Feŋ kendoo, moo kendoo. A keta nation wo nation, niŋ i ye a kendemaa soto, muŋ ne, a buka baŋ. Woto Ousainou Darboe, a kendeyaata le doroŋ. Aduŋ Ousainou Darboe le fanaŋ mu moo ti, nte la korosiroo to, nte kuŋo ko, niŋ United Democratic Party ye a diyaa ate la pour ate ye loo ka ɲiŋ bankoo bondi, ŋa a je ko tooɲaa tooɲaa UDP le buutita, wolu le soronta, wolu le kinta, wolu le bataata. Bari niŋ nte Kamara Bah kiiti, n te muɲa la de. Bari Ousainou Darboe juubee, hani dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i te feŋ ti. A diŋo, a maamariŋolu siyaata meŋ ti, Ousainou Darboe fanuta le de. Bari n diŋolu te baŋ na a bulu, a wuluuɲoolu siyaata de, i bee wuluuta. Bari moolu ka bula a la, sunkutundiŋolu minnu ye a loŋ ko diɲoolu be i kuŋolu kono. Ɲiŋ diɲe kese te wo kuŋo kono. Ousainou Darboe la fankoo, Ousainou Darboe la politikoo, Ousainou Darboe la londoo, wo le ye wolu ka loo i ka Ousainou neŋ, niŋ moolu ko m be wuli la ko ali sabari, a ye nte le neŋ. Woto yaara faŋo si ke noo ɲaatonkoo ti le. Bari nte Kamara Bah ka a noo la, niŋ i ye nte kiŋ jee, niŋ i ye n kiŋ, m be i kiŋ na, m be fiyoo bondi la le. Bari n te n faŋ nakari la. N si feŋ doolu le ɲaatonkayaa. Bari pour que Gambia ɲaatonkayaa be temboo muŋ to bii, pour Gambia ye taa noo siloo la. Nelson Mandela ye meŋ ke loŋ, waatoo muŋ na Nelson Mandela bota prisonoo kono ka finti naŋ. Niŋ a tara ate maŋ loo nuŋ, tombi niŋ ANC te futa la teŋ. Bari kabiriŋ ate fintita naata, sanji 4 foloo muŋ ke, a ye dookuu baa le ke. A ye moo bee muɲandi, a ye moo bee sabarindi, a ye kamfaa bondi moo bee to. A ye a yitandi ko i ye nte le soroŋ sanji 27. Woto ɲiŋ de sabarita atelu duŋ. A bulu mu sampuloo le ti nuŋ. Wo ye sampuloo le ke wo luŋo. Woto wo le ye a tinna, meŋ bee laata Ousainou Darboe kaŋ, meŋ bee keta Ousainou Darboe la, a niŋ a la moolu, a ye a bee kunuŋ, ŋa a je ka a fo ko pour ka bankoo ke kiliŋ ti, Ousainou Darboe le si ɲiŋ ke noo. Ŋa kumakaŋ doo moyi, n te a maarii too fo la, bari i ko parti doo loŋ. I ko niŋ ko a duuta, i ko ŋa moo londi, a si ke ntelu te moo londi la. Bari saayiŋ niŋ ntelu be moo londi la, niŋ ntelu te moo londi la, m be laa la jumaa le kaŋ? Doolu ko Adama Barrow. Doolu ye wo fo ko président mu damaa, doolu ye wo fo. Bari moo kiliŋ be i kono, a ko i ko n na Adama Barrow sopoo doo nafaa le be a la baŋ? Ntelu niŋ Ousainou Darboe waraŋ ntelu niŋ UDP le ye kuu soto jaŋ. Ali ŋa laa i kaŋ, niŋ a tara m maŋ taa moo londi. Wo le be ntelu nafaa la. I si a je ko, niŋ i ye kampeeɲoo ke, ŋa mansa kendoo dii Gambia la. I ko UDP ka diyaamu le, bari i ka yamfa le. I ye wo le fo, wolu le ye wo fo. I ko UDP ka diyaamu le, bari UDP ka yamfa le. Bari i tooɲaa le fo de. Kaatu kabiriŋ faliŋ keta waatoo miŋ na ko Adama Barrow boyita, jumaa ye moo kuŋo kuntu jaŋ? Aduŋ moo ye a muta le ka a fo ko ɲiŋ Yaya Jammeh bota nuŋ jaŋ, meŋ be ke la. Woto UDP mu wo le ti. Aduŋ jumaa le ye wo ɲaatonkayaa, ɲiŋ ɲaatonka kendoo te keeriŋ, sabarilaa te nooma. Te ɲaato, miŋ keta Ousainou Darboe ti, tombi nuŋ, auzubillahi. Abu, ite ye a miira ko Ousainou si jari pour ka ke n na presidential candidate ti baŋ, as a flag bearer? Muŋ ne daliiloo be a tinna ite be lafi la ŋa Ousainou kaa? Kamara Bah, m be jansa la jaŋ na, i niŋ ɲiŋ alifaa baalu. Gambia, nte Abu la jeeroo, m be wo le fo la. Wo jeeroo mu muŋ ne ti? Ousainou Darboe. Ɲiŋ sanji 25 kono, sanji 26 kono. Ntolu si Ala tentu baake. Tumoo meŋ na Ala ye Ousainou Darboe niŋ a ɲoŋolu dii n na. Kamara Bah, niŋ Ala maŋ mantaa beŋ nuŋ, m maŋ beŋ Alhaji Ousainou niŋ a la ɲiŋ alifaalu fee, ɲiŋ te a ɲaa ti. Yaayi, m be bii le kono. Ɲiŋ mu liijiyo le ti. Luŋ meŋ tambita, m bota naŋ meŋ kono kunuŋ, Ousainou Darboe ye m bondi naŋ daameŋ, aniŋ mennu be meetoo tee jaŋ, Gambia diŋo bee ye wo loŋ ne, hani Alhaji Ousainou koŋ ne. Ali ŋa a fo Ousainou Darboe ye, a barakandi, ate le be ke la jaŋ mansa ti. Ousainou Darboe le mu, Kamara Bah, diyaamoo te wo to. Ate le be ke la mansa ti. Ate le be ke la mansa ti, niŋ a diyaata Ala ye. Meŋ diyaata Ala ye, Ala ka wo le ke. Nduŋ Gambia suulata Alhaji Ousainou Darboe le la. Bii ɲiŋ bankoo, nte be jaŋ ne, ko ali bee be jaŋ ɲaameŋ bii. Nduŋ ŋa ɲiŋ bankoo loŋ ne. Gambia bii n suulata meŋ na maraloo la. Gambia ye ke Gambia ti, Alhaji Ousainou Darboe. Wallahi, n suulata a la sanji luuloo la puru a ye n mara. Gambia diŋolu, a kee la musulaa, n suulata Alhaji Ousainou Darboe la mansayaa la. Gambia tiɲaata le de. Moo wo moo ye Gambia kanu, ali ŋa n niyo laa Ousainou Darboe ye kaɲa ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a maŋ kaɲa ɲiŋ bankoo kaŋ, n be nimisa la. A la katakuwo ye a sii, a la ŋaniyo ye a sii, a ye ke Gambia ye tambita a la. Nduŋ meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a bee buka fo de. Kamara Bah meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, tilimbaliyaa to, corruptionoo to, jawuyaa to, hadaaɲiroo to, a bee buka fo. Bari n si meŋ fo noo doroŋ, 2021 be a kono le. Silaŋ niŋ December karoo tili naanoo teema. Kamara Bah, wo maŋ jamfa siimaalu ɲaa la. Gambia musoolu, Gambia kanuntewolu, moo wo moo be deyiriŋ, bo deyiriŋ ŋa kuma, moo wo moo ye wuluu ɲoo ye, Alhaji Ousainou Darboe ye ɲiŋ Gambia bankoo mara, wo le mu Gambia la kayiroo ti. Moo be meŋ wo meŋ fo la moolu ye, niŋ i lafita Gambia la, diyaamu moolu ye a fo ali ŋa Ousainou Darboe tambindi ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ be ka hawu hawu, opposition te jaŋ. Opposition te Gambia, feŋ ɲinilaalu le be jaŋ. Meŋ te feŋ ɲinoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, UDP. Ɲiŋ sanji 24, 25 ka jumaa le joo, ka UDP diŋ jumaa le joo? Biriŋ diaspora fo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a bee ko muŋ? Gambia la beteyaa, n be wo le noo. Meŋ be jaŋ Grand Place to, meŋ be Tubaabuduu, a bee Gambia beteyaa to, n suulata wo le la. Mennu tarata Yaya Jammeh nooma jaŋ, i la juboo la beteyaa, i tarata wo le nooma. Ŋa Adama Barrow sindi jaŋ, mennu be a nooma bii, Adama faŋo ye a loŋ ko i la juboo la beteyaa, i be wo le nooma. Jumaa le be wo fo la moo ye koteŋ? Wo 12 mu meŋ ti, ŋa Alhaji Ousainou Darboe, ŋa duwaa a ye siimaayaa la niŋ jaatakendeyaa, December karoo tili 4. Tili luuloo janniŋ suutoo talaŋ 1, talaŋ 2, ŋa a loŋ ko the game is over. And that will happen in this country. Wo le be ke la jaŋ niŋ a diyaata Ala ye. Adama Barrow, President Barrow, n be ɲiŋ fo la NPP nkoolu bee ye ko, moo wo moo be NPP, kana fambuluma dankuwo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Alhaji Ousainou ne be sii la jaŋ ne, President Barrow be boyi la, nte be jaŋ ne de. Adama be boyi la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, moo taŋo. Kamara Bah, Kebba Sabally, Uncle Lang Sonko. Moo 10 wo moo 10, niŋ i ye a ɲininkaa ɲiŋ bankoo kaŋ, moo worowuloo bee te Adama Barrow. I ye Adama Barrow ke kunee kono marsandisoo le ti. I ye a landi kunewo le kono kaŋ ne ka meŋ fo a ye, wo te keeriŋ. Wo le mu kumoo ti, meŋ ye a loŋ ko politiki kuma nte, tuusi nte, moolu maŋ a kanu, n daata kaɲa la jaŋ. Haa, nduŋ wo le mu kumoo tooɲaa fanaŋ ti. I say it outright, n be jaŋ ne. Ka ali tentu, ka ali jayi. Ousainou Darboe le be mansayaa la jaŋ, Kamara Bah, ŋa a dii n na ɲiŋ alifaalu la. Baraka baake Abu Marong, pour ka n na kaŋ jansa, ŋa a loŋ dookuulaalu be i bulu, i be taa niŋ naa la duuma la. Bari i la kumakaŋo hani line kiliŋ, sentence kiliŋ to, a be moo jamaa le nafaa la. Aduŋ ali naata naa ke fanaŋ ɲiŋ na line up o ɲiŋ, n bee mu moo le ti, niŋ n diyaamuta, moolu ka bula n bee kiliŋ kiliŋ naa nooma so. Woto message wo message be bo la jaŋ, a be powerful la baake le, a be moolu nafaa la baake le. Sako niŋ moolu minnu be ye a loŋ ko i be konto filiŋ. Bituŋ, ŋa a loŋ ne, hani n maŋ ate ɲininkaa ko, saa felenti, UDP ye kenoo yele pour moolu si kartewo dii, i si i faŋ dii moo la, meŋ be tambi la i ye, meŋ be la, kaatuŋ UDP la ɲiŋ nete muŋ ko, ɲiŋ maŋ ke kuu furiŋ ti de. Niŋ janniŋ i be a dii la moo muŋ diŋ na, hani Adama ye ntelu karandi le. A maŋ ke ko ŋaniya seneyaa baa, waranteeriyaa baa, kafuɲooyaa baa le ye a tinna n be n dii la, hani de. Daajika kende baa, banku kanu baa, aniŋ mansa moo soobee baa. UDP ka wo la flag bearer ka a dii wo la. Meŋ seneyaata, n be a dii la wo le la de. Aduŋ, a si ke moo bee fanaŋ bulu, Lang Sonko. Ite la miiroo to, meŋ seneyaata. Nte te moo too fo la de, bari a si ke moo bee bulu. A baraka baake, Kamara Bah, ali niŋ baara baake. A baraka baake Kebba Sabally, a baraka baake Abu Marong, a baraka baake n baamaa Efo. Ite meŋ be n na masiŋo to. Kamara Bah, i ka kumoo meŋ fo, ŋa a moyi baake. UDP, i ko UDP ye daa yele le, ko moo wo moo lafita i si ke noo candidateoo ti. Foloo foloo, janniŋ n be kuma jamfa la, nte la candidateoo mu Ousainou Darboe le ti. Ite Lansonkoŋ kee. Nte Lansonkoŋ kee. N na kande deetoo, niŋ misaali fee kumoo meŋ fo ka fo niŋ wo leŋ, nte n na kande deetoo muta le. Ousainou Darboe. Because UDP la membership kaatoo be n bulu le. Aduŋ niŋ i ko naa, n be membership kaatoo le kumandi la foloo. Nte taa bee ye a tee la Ousainou Darboe. Bari n be kumoo meŋ fo la ali ye, nte Sanneh. Gambiyankoolu, ŋa moo kendoo loŋ ne. A maŋ ke ko moo kende te Gambia. Bari UDP ye tombondiroo meŋ ke, i maŋ nimisa. UDP maŋ nimisa, wallahi billahi. UDP ye buutee baata le. Bari UDP maŋ regret. I maŋ i la buuteeroo, i maŋ wo juubee, i ye Gambia le juubee. UDP nkoolu ye faa meŋ ke la, i maŋ wo juubee, i ye Gambia le juubee, aduŋ i be Gambia le juubee. Anduŋ Ousainou Darboe ko a, Ajiyamu Ndaw Yabo a ko a, Ajiyamu Seka a ko a, aniŋ musu koteŋolu a ko a, aniŋ kewolu a ko a, ali niŋ n baara baake aniŋ Gambia musoolu bee. Ndeysaan. Nte Lansonkoŋ Key, Dinkiliŋ Bafula, Sajo niŋ Njaay niŋ Key niŋ Siise. Wo lelu ye n wuluu, aniŋ Alhaji Kanjura Sonko. Bari n be a fo la ali ye ko, tapaleyaa kumoo meŋ be ka fo, UDP nkoolu, i ko saayiŋ i pareeta le, i be Ousainou Darboe le mu ntolu la fenkoo ti, n na kafoo la secretary general. Ate le mu n na kafoo ɲaatonkoo ti. Aduŋ, Ousainou Darboe, niŋ meŋ ka a fo ko i ko i be moo le londi la, haa, n be moo le londi la, wo le mu nte la karoo la, nte be Ousainou Darboe le londi la. Kaatu a fanaŋ mu moo le ti. I be moo meŋ londi la. Nte ye Ousainou Darboe le londi, nuŋ a fanaŋ mu moo le ti, nduŋ mu party diŋo le ti. Bari n be a fo la ali ye, n be a fo la ali ye kunji, niŋ i ye keebaa je a be a kuŋo jiijaa la, a ye kuu le miira. Niŋ i ye keebaa baakataŋo je a siita, a ke teŋ, a ye kuu le miira, a maŋ ke nimisoo ti. A ye miira kuu le tambita, aniŋ a hakkiloo be meŋ kaŋ, kuu le si naa noo. UDP tambita kuu koleŋ baa le la. Billahi, wallahi, tallahi. Biriŋ 1996, UDP nkoolu le buuteeta, UDP nkoolu le faata. N si i la furewolu ye a te baŋ na. N si i la moo damejiriŋolu ye a te baŋ na. Bari Ala mu mansa baa le ti. Jil arsili majidu fa'alu lima yuridu. Ate le ka a fo ko ɲiŋ ne be ke la, wo le be ke la. Aduŋ n be a fo la ali ye ko, ntolu ye meŋ tomboŋ, nte ŋa meŋ tomboŋ, wo mu Ousainou Numukunda Darboe le ti. Because a toorata Gambia ye, a toorata UDP ye, a toorata moo bee ye, nte ŋa meŋ je, n be a fo la ali ye ko, n na operator, two operator le wo le be jaŋ. Kamara Baa be jaŋ aniŋ a la assistant o meŋ ye a loŋ ko n be a maa, n be ali tentu la, n be ali jayi. Kamara Baa, Alamaa Ala ye ali joo. Kamara Baa, Alamaa Ala ye ali joo. Ala ye ali joo, Kamara Baa, i ka dookuwo meŋ ke niŋ i la n baamaa efo, ali buka a ke ko i be n joo la le, ali ka a ke Ala aniŋ kiilaa Gambia ye, UDP ye. Bari n be a fo la Gambiyankoolu ye ko, UDP nkoolu, ali ŋa duwaa ɲiŋ Kamara Baa ye. Moo wo moo taata platform, moo taata kafoo kono daa wo daa, ali ŋa duwaa ɲiŋ Kamara Baa ye. Ɲiŋ mu kee kende baa le ti, nduŋ n baamaa efo fanaŋ mu kee. Bari UDP nkoolu, ali kana ɲina de. Ntolu te fisiriwalloo tomboŋ na koteke. No, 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 no. UDP te fisiriwalloo tomboŋ na koteke. I ka ɲiŋ moolu meŋ bee je be Adama nooma. UDP ye a katayi baake. Doolu saayiŋ i buka wolu too moyi. Meŋ niŋ foloo ko fo i ye fitinoo boyi UDP kaŋ, bii i buka wolu too moyi. Wallahi bii i te wolu too moyi. Wolu i ɲinata wolu la le. Bari n si ɲiŋ fo ali ye, Adama Barrow a ko a. Hani fo Ala faŋo a be daameŋ, a hakkiloo ɲinata a la le. Ala meŋ ye duniyaa daa, a ɲinata ko ate ye ɲiŋ muta, ate le mu mansa ti. Bari ŋa a fo a ye naŋ ko Adama, i hakkiloo tu Yaya Jammeh ye meŋ ke, a kana i soto. Yaya Jammeh ye meŋ ke, a kana i soto Adama. Yaya Jammeh ŋa a maakoyi le, militeeroolu ye keloo ke, a faa siita, a naata militeeroolu bee kiliŋ kiliŋ faa. A ye militeeroolu kiliŋ kiliŋ bayi. Fo a dunta sibiliyaŋolu kaŋ. Fo a ye kuu jawu baalu ke Gambia, mennu ye a loŋ history lemu. Ka moolu muta ka i faa, ko moo domolaalu lemu. A ye kuu jawoolu ke Gambia kono, a history te bo la. Bari Gambiyanolu, biriŋ Adama Barrow kaɲata ŋa meŋ miira, m maŋ a je. Mennu ka a fo UDP nkoolu ka sabari le, tooɲaa n ka sabari le. N be sabari la Ala le ye. Bari UDP mansakundaa faŋo maŋ naa, denna mansakundaa le naata, bari n be ɲiŋ fo la ali ye, n kalita ali ye. Kali luulu, wooro, worowulanjaŋo be daŋ na jee le to. N be a fo la ali ye UDP a ko a, niŋ meŋ ka tuluŋ a la, komeŋ niŋ dindiŋ mereŋo naata meŋ ye a loŋ sanji 3 dindiŋo ye a tara siiriŋ, niŋ kinankoo kaŋ, kunuŋ ko ŋa a fo, wo ye a tara siiriŋ. jatoo kaŋ, a be tuluŋ na jatoo la. Niŋ Keebaa ye a je, a ka a fo le bii wo, ɲiŋ wo la duniyaa banta le. Ali si ali hakkiloo tu UDP niŋ Hussein Dabo to. Ali fata Hussein Dabo, ntolu le ye a tomboŋ. Atolu meŋ ka Hussein maa, ali ali hakkiloo tambindi baŋ. Muŋ ne le ka naa ke, Ala ka tenkereŋo meŋ laa ali kaŋ, ali ye a je le. Hussein maŋ a tooɲee, Hussein, ntolu le ye a tomboŋ. UDP, PPP, GPP, wo lelu ye UDP dadaa. A ka munta jamfaa le naata jee, bari kiliŋ kiliŋ naa be a taa je la le. Niŋ i ye a fo, niŋ i maŋ faniyaa fo, woto si kuu ke ɲaa ye meŋ je, meŋ mu i ye maloo ti. Bari nte la Sonkonkee ko UDP nkoolu, ali sabari, Ala ye a niŋ kiilaa. Wallahi UDP yaakata, Alamaa Ala ye ali joo. Wallahi UDP yaakata. Diaspora, ali niŋ baara. Ali niŋ baara. I munne maŋ a je ka a fo i be taa diaspora to le, i be a ke la ɲaadii? N ka ali ɲininkaa le. Because waatoo Hussein bota taamoo la, nte faŋo le ye a moyi moo la. A ko ntolu bi taa diaspora, i bi taa Spain ne. I bi taa, n ko ali taa, ntolu bee le be dendiŋ jee la, m bee mu Gambiyanoo le ti. Ŋa a fo i ye ne, wallahi billahi tallahi. Ko ali taa jee. Ali si naa niŋ Finland faŋo la. M be jee. Niŋ ali naata, a maŋ ke n taa le walla ne. M be tooɲaa le fo la ali ye. Bari m be meŋ fo la ali ye, ali ye a loŋ ne Gambiyanoolu, moo te Adama faasaa la ɲiŋ kamma ko a te fisiriwale, niŋ i be a faasaa la, i be i la Adama jiibee baŋ. A ye meŋ ke UDP la, a ye meŋ ke coalition, a ka moolu kulloo to kumandi ka i joo. Hani niŋ Ala teema aniŋ kiilaa. Niŋ i ye a je moo doolu be volontaire la, i be bori la, i be a fo la m be NPP le, i ye kodoo le soto jee, ali taa jee, ntolu ko Gambia. Ali taa jee, m be kumoo meŋ fo la ali ye Gambiyankoolu. Hani UDP niŋ a kaɲeeta, nte te dookuwo ke la. Billahi, wallahi, tallahi. N faa te dookuwo, nte ŋa dookuwo meŋ ke n baa niŋ n faa ye, aniŋ n koto dookuwolaa, aniŋ n diŋolu, aniŋ bii m be temboo meŋ to, ɲiŋ diyaamoo le mu n na dookuwo ti. Ɲiŋ ne mu n na dookuwo ti de. Bari ka a fo ko m bi taa silaŋ niŋ n dindiŋo le ɲoo saba ofisoo to, Ala kana wo kuu laa n kaŋ. Niŋ UDP mansakundaalu ta, n ka wo le faŋo fo teŋ. Ala kana a kuu laa n kaŋ. Because kodi te n bulu, bari m be n kuŋo niŋ n diŋolu kanandi la meŋ na, m be wo soto la janniŋ m bi taa alaakira. Saayiŋ muŋ ne nte dewu, fo nte maŋ laa Ala la mansayaa. Niŋ i ye wo fo nte faa, a be a fo la wo be ke la ɲaadii? Lansonkonkee, i ko wo le be siiriŋ Gambia, tubaaboolu ka a joo. Niŋ i ye a fo n faa, a be ke la nene maajoo ti. Because n nene automatic kaatoo bondi, ŋa a yitandi n faa la, a ko ɲiŋ duŋ, n ko a ye n ka kodoo le bondi a la, a ko ɲaadii? A ko ite ka wo ke ɲaadii le laŋ? N ko a ye, comme nte ɲiŋ buŋo niŋ palanteeroo be a la, i ka feŋ ne ke jee, i ka naa i ka a bula wo to, niŋ i ye a ke jee, a ka i ɲininkaa i lafita muŋ ne la. A ko jeŋ ne ka wo fo, n ko masiŋo le ka wo fo i ye. N ko a ye ko baa ko, niŋ i ye a bula jee ka masiŋo maa, a ka a fo i ye ko i lafita muŋ ne la. I ko a ye n lafita a loŋ na ko jelu le be n na banki. A ko n ye jeŋ ne ka a fo i ye, jeŋ ne be jee, n ko moo te jee, masiŋo. N ko a ye niŋ a ye i ɲininkaa, i ko a ye, a ko i ko ɲiŋ ne nankamoo be i la masiŋo to, ka a fo a ye ne ko n lafita ɲiŋ nankamoo la. Niŋ i ko a ye n lafita ɲiŋ nankamoo la, a ye a fintindi ne, a ko i ye jeŋ ne ka a duu. Saana ko, i ko Lansonkonkee hani siiriŋ, a be Ɲoomila meŋ, wo a be siiriŋ Birikama, wo a be Kiyantankulaari, a la kodoo kari wo kari faata, i ka a ke, a be ke la nene maajoo le ti, bari Ala le ye wo le ke, Ala ka wo le ke, ate le mu Ala ti, Ala ka Ala kuwo le ke. Ala, Mansoo, a ka Ala kuwo le ke. Ali ŋa ɲoo batu, n faalu niŋ n baalu, ali ŋa i batu, ŋa n na bankoo batu. Billahi, wallahi, banku dookuwo mu jihaadoo le ti. Banku dookuwo, n ko jihaadoo le. Niŋ meŋ ye a ke, i te nimisa la. Hani alikiyaama i te nimisa la. Wallahi, nte muŋ ne ye a tinna nte ŋa a loŋ ko banku dookuwo, nimisa te jee. Nte faa ye meŋ, n mama ye meŋ dookuu, n faa ye meŋ dookuu, a naata jondiŋ dookuwolu bee ye. Billahi, wallahi, tallahi. Ali Tankularinkoolu ɲininkaa. PPP be loo la luŋ meŋ, PPP loo, ali taa Saa Dawuda niŋ a la doo, mennu be baluu la, ali i ɲininkaa. Kanjura Sonko ɲolu le mu first police olu, wuluu faa. I ko wo ye n naa Sonko ndeeni, i ko PPP poliisoolu wo ye n naa, wo le mu n faamaa ti. Bari PPP niŋ feŋ doolu le taata de, wala Sekko Jaloolu niŋ feŋ, ŋa a loŋ de Sane, bari ŋa a fo i ye. Doo ke jee baŋ boy, ko ke kaanoo to baŋ. Ndeysaan. Boy, PPP biriŋ a pareeta, foloo foloo, i ka a fo le ko, Bonse PPP o diyaa Kuya Jawara, Bonse PPP o kuyaa diyaa Saa Dawda. Ndeysaan. Duniyaa Ala le mu mansoo ti. Bari ko Saa Dawda, i ka Saa Dawda, ndeysaan. Nde, Allahu akbar. Kamara Ba, Keeba Sabali, m baa ma. Ali ko, Abu Maroŋ, Lansonkonkee ko, dindiŋolu le mu ti, i maŋ i fo kumoo faŋo loŋ. Dindiŋolu le mu ti, i maŋ, Keeba, PPP be faawuŋ na waatoo meŋ na, n ɲaa be a la le. Nte, billahi, wallahi, tallahi. N faa ka Fole suwo borindi biriŋ Kiyantankulaare. A ka taa yaala, ka taa a siti mintoo. Waatoo Fole su joloolu be moolu bulu. Niŋ a ye a samba, a futata Jaara Sooma Daabo Kundaa. A ka a soroŋ wo le to, moto baa be meŋ ka moolu taa. Doolu ye bo naŋ Badibu kotoo la, doolu ye bo naŋ Kombo maafaŋ. I ye naa, i ye bula, i ye taa boloŋ baa kono. Fo Koyina i danta daameŋ, i ye muru naanaŋ, i ye naa findi Jensaŋ la. Farafeñe motoolu, i ye moolu doolu teendi naŋ. I niŋ moto baa. Bari inna lillahi, moolu fele ka faniyaa. Sir Dawda Kairaba Jawara, niŋ i ye a neŋ ko a maŋ kuu ke, i ye nte faa bulandi wo kono le. Kanjuura Sonko bulata, i ko a maŋ feŋ ke. Kanjuura, bari n be a fo la ali ye ko, ali Sir Dawda, ali fata a ma. A la mansakundaa, ali fata PPP ma. PPP nkoolu meŋ be bii, wo le ye PPP tiñaa. Bari Ala la PPP maŋ a dadaa, aniŋ Sir Dawda niŋ Kambiyankoolu, Kombonkoolu kafuta ñoo ma, i ye Jaarankoolu bendi jee, i ye Badibunkoolu bendi jee, i ye Wullinkoolu niŋ Sandunkoolu niŋ Ñaaninkoolu, i ye Gambiya bee bendi. Sir Dawda kiliŋo meŋ niŋ a la mansakundaa, ali ye Kambiya dadaa. Niŋ meŋ ko kawo niŋ Yaya Jammeh miira saana Adama Barrow. Adama ye muŋ ne ke? N be ali ñininkaa la. Ali niŋ Ala teema aniŋ kiilaa, meŋ ye ntolu bee, n be jikiriŋ, ali niŋ n taata alikiyaama, n be muru la sallallahu alayhi wa sallam kiilaa meŋ kooma. Ali niŋ Ala teema, Adama ye muŋ ne ke? Adama Barrow, Adama, i ye muŋ ne ke? Moolu ka a ko, Allahu akbar, Ala ye ñiŋ fo le. Ali ŋo a ko, n kana moo falikulu tentu, n kana kumoo fo moo ma meŋ te a soŋo ti. Ate meŋ ke la kendemaa wo, jawmaa wo, ali n kana. Adama ye maŋ feŋ ke Gambiya. Niŋ Ala teema aniŋ kiilaa, wallahi billahi. Sir Dawda ko, waatoo niŋ i bota Banjul jaŋ, janniŋ i be futa la Koyina, lookuŋ 2. 2 weeks, niŋ Ala teema aniŋ keebaalu be jaŋ ne meŋ niŋ saata. Bari n be meŋ saata noo la jamaa te a saata, because n faamaa kantu jee le, a ye taa kampeeñoo la, niŋ a naata. Aduŋ n faamaa, ali Tankulaariŋkoolu ñiŋ ka hamankaañi, waabuŋo be n faa yaa ñaa wo ñaa, a ke la n faa la waabuŋo le kono. Waatoo n ba jonkita n faa la waabuŋ. Because Jaarankoolu ye Hamankaañi, i ko Jawara ne ye moo dinna. Ay Kiyankoolu ye Hamankaañi kontoŋ bota naŋ Sierra Leone. Sierra Leone a be wo le to, a naata, i ye a tomboŋ, n faa, a keta n faa teeroo ti. Biriŋ wo bota jee, Kawusu Jaata, biriŋ Amaŋ faata, Amaŋ be faa la 1960 jumaa leŋ, Hamankaañi faata. 1960 bandulaa leŋ de. Hamankaañi faata, wolu be Kerewaane tendaa le la samaa kono. Because a naata Tankulaar de, a waatoo a la Sidi Kaañi be karaŋo la, karanta baŋ, Sidi Kaañi a diŋo. A ko baa ye ko, n bi taa ñunu fee, saayiŋ kara moo be soro la juma meŋ, yele la juma meŋ kana baa. Bari siloo ñamata, a ko baaba ndi n ŋa taa, baa ko ate, baaba niŋ ka taa. A ko a ye i bi taa le. Billahi wallahi tallahi. I niŋ Sidi Kaañi taa. Wo juma koteŋo. Wo, i taata juma luŋo le. Sibiti dimaasi luŋo, ntolu taata Badibu Suware ko n faa baa bota wo le to. Biriŋ n taata jee, n ka taa deemoo le i la Sere Jaata boloŋ, n ka duŋ wo le la, n ŋa naa Kerewaane boloŋo to, n ŋa taa Wonko Fala, Kiyankoolu ye wo loŋ ne, Jaarankoolu ye a loŋ, Badibunkoolu ye. Ntolu le Wonko Fala ti. Wo le be Jurunku boloŋ daa bala. Tambana le, Tambana boloŋo niŋ Jurunku teema, Wonko Fala be wo le to. Aniŋ Keemoto teema. Biriŋ n bota naŋ jee wuraaroo miŋ na, n be futa la Kerewaane tendaa la doroŋ. Kendiŋo ko, waatoo baa faa be keriŋ, kendiŋo ko, bari dipitee doo le faata Tubaabuduu. N niŋ n faŋ bi taa a moyi, n futata Sere Jaata boloŋ, Suware kundankoolu ye a loŋ n ka daameŋ to fo de. Sere Jaata boloŋ, n dunta jee doroŋ, n niŋ keebaa benta jee, i ka a fo a ye Kanjuura Saanoo, n faamaa toomaa le wo ti. A be kumboo la, a ko Kanjuura toomaa, toomaa masiiboo keta. A ko a ye toomaa muŋ ne mu wo samaa kono? A ko a ye ko Hamankaañi le faata Angleterre, n faa boyita. Billahi, wallahi, tallahi. N faa busanta baa daa la. Suwara, billahi, wallahi. N faa busandita. Wallahi, n na juloo ñanta joo la le waayi. Juloo ñanta joo la le waayi. Ali n kana juloo tu jaŋ a maŋ joo. N faamaa boyita ke, n na ñewo maŋ waafi. N niŋ Ala teema aniŋ kiilaa. Biriŋ n faamaa boyita, n ko moolu ko n faa Kanjuura, i maŋ ñaŋ na ñiŋ fo la. I ye a loŋ Kanjuura teeroo leŋ Amaŋ ti. Waatoo Amaŋ bi taa ko n faamaa ye ne, niŋ n naata n be jala baa le saŋ na i ye. Niŋ n bota naŋ Angleterre luŋ meŋ. Biriŋ n taata, bari wo maŋ faa kumbondi teeriyaa. Biriŋ i ye n faa wulindi, ŋa a yukuru yukuru ye samaa kono. Waatoo maanoolu be jaŋaariŋ de. N taata fo ŋa n na ñewo juruma, tamba jaŋo ŋa niŋ ñewolu meŋ muta, ŋa i juruma wo le ñaa. Wo saamoo subaa bota, a taata Banjul. I ko a ye ko araba meŋ ka naa, Amaŋ Furewoo be futa la jaŋ. N niŋ n faa ko n ye ko saama ŋa taa. A bota naŋ Banjul wo luŋo faŋo de. Wo saamoo de. A ko n ye ŋa taa. ŋa kuluŋo taŋ taata. N futata baaɲolu le taata, a maŋ ka ɲiŋ furewo taa Banjulu, ɲiŋ Banjulu lopitaanoo, airport o. Biriŋ a maŋ baa de, i ko Jawara ko moolu ye ko, ali m maakoyi moo kendoo to. Kambi tiyankoolu ka a ye ko, i ye moo wo moo dii, naŋ faa be wo yaateeroo to le. Wuluu faa. I ye Kawsu Jaane, Jawara ko i ye ko ɲiŋ ne be m bulu jaŋ de, Kawsu Jaane a bota Kawuru le. I ko moo kendoo le ka a dii n na. Wallaahi, n na ɲiŋ kumoo doo be fota, a ɲanta jaabi la kumoo meŋ na wo nte. Mennu ka a fo Sir Dawda maŋ kuu ke. I maŋ i fo kumoo loŋ, i ye Gambiyankoolu bee dooyaa, i ye Gambiya alifaalu bee dooyaa, ali si ali hakkiloo tu. Kodoo la diyaa kana ali bula Gambiya keebaalu neŋo la. Kodoo be baŋ na le, aduŋ Gambiya te baŋ na. Niŋ ntolu banta le, Gambiya mina baŋ na. Wallaahi, niŋ ntolu bee taata le, Gambiya be baŋ na. Ali i miira saama la, ali ye balafaa. Ɲiŋ keebaalu ye meŋ dookuu, Adama Barrow a ko, billaahi n kalita Mansoo la, ite ye a loŋ ne jumaa le mu Lansonkoŋ kee ti. Nte ye a ko, n ko n faata dookuwo la Gambiya hani mansakundaa kutoo naata. Wo nte nte fanaŋ na kayiroo ti. N niŋ dindiŋolu ka ɲoo saba ofisoo to la. Bari ali ŋa n hakkiloo tu, mennu ye dookuu kendoo ke, ali kana i dooyaa. Ali kana Jawara mansakundaa dooyaa de. Jawara biriŋ a bota jee, a la moolu le ye ɲoo falakaŋ falakaŋ fo janjanta. Bari Jawara wo be bo la Gambiya, a la mansakundaa tu duniyaa le, aniŋ mennu ye dookuwo ke. Because n si kuma kiliŋ fo ali ye. Ali ɲanta le ali ye soo faa. N ka moo meŋ fo ali ye, ali ɲanta ali ye soo faa, ali soo faa, ali soo faa. Wallaahi, billaahi, tallaahi, niŋ i keta soo faalaa ti, i buka a fo faa ye i maŋ baraka. Niŋ i keta soo faalaa ti, i buka a fo baa ye i maŋ baraka. Niŋ i keta soo faalaa ti, i buka a fo kotoo ye i maŋ baraka. I ye meŋ niŋ i faa tara dookuwo la, i buka a fo baa ye i maŋ baraka. Allahu akbar. Muna diyaa kana ali taa, ali miira ko, alifaalu le be ali ɲaata, diyaa kana ali taa. Moolu le Gambia found, i ye a dadaa, i ye siŋo ke a la, i ye jusoo ke a la, i ye buloo ke a la, i ye ɲaa ke a la. Niŋ atolu ko wolu maŋ feŋ je, wolu maŋ feŋ je, atolu le be nimisa la. Wallaahi, bila naasi baaye. Saa si baaye. A baraka baaye. Lansonko ye taarikoo maa, aduŋ jamaa jamaa, niŋ i ye a je niŋ i ye UDP la kuwo maa doroŋ, i taata ɲaatonkoolu kono doroŋ, i ka labaŋ former president Sir Dawda Kairaba Jawara, Ala maa kafari neema ke la a ye, ka a be daameŋ, a be sumeyaa, bankoo sumeyaa la a kaŋ. Niŋ i ye a je a too ka naa UDP la platformo to, ŋa a loŋ ne PPP le mu a ti, a la patiyoo be baluuriŋ ne, a be taa kaŋ hani a maŋ tara a ɲaama komi a ɲanta ka ke ɲaameŋ. Daajikoo miŋ be Sir Dawda la fo moolu lafita a la, a keta Gambia kayira ti, a keta duniyaa ye neema ti. Ɲiŋ daajikoo ɲiŋ, wo le suudeeta Ousainou bala. Ɲiŋ ne ye a tinna a too ka naa. Yoo, yaara faŋ Sir Dawda fele a faata, n be diyaamu. Furoo ye n nafaa muŋ ne la? Furoo, moo meŋ faata, wo ye Gambia nafaa muŋ ne la bii? Kuu kende kewo fele de. Kuu kende baaroo felenti de. Sir Dawda ye wo le ke jaŋ. Ɲiŋ lookuŋ tambila, waraŋ ɲiŋ weekend wo ɲiŋ, n niŋ Talib Ahmed Bensouda ye taamaŋo ke nuŋ Ɲaani kono. N taata Sir Dawda la koridaa kono. Bari niŋ hakkilintaŋo taata jee, i si jutuu Sir Dawda la. Bari niŋ hakkilimaa taata jee, i si a buuɲaa. Muŋ daliila kamma, i be a miira le ko bii ɲiŋ Sir Dawda moo meŋ ye a loŋ ko a nene bankoo la naafuloo niŋ feŋo bee mara, ate le mu presidentoo ti. Sanji 13, i taa i ye buŋ siifaa je jee. I ye a fo ko Sir Dawda muŋ na a maŋ janke de, hani yaara faŋ Sir Dawda baluuta a faŋo la taraa le la. Sir Dawda lafita a la feŋo le la. Sir Dawda maŋ feŋ je, a maŋ bunjaŋ je, a maŋ kuu je. Bari i maŋ a je bii, niŋ i taata a la koridaa kono, ite meŋ maŋ ke moo hadumun tuŋ ti, i ka a buuɲaa. I buka a neŋ. Kaatu muŋ ne mu, a la taroo, a la dapansoo danta daameŋ, a ye wo le taa Gambia, wo le naa Gambia continuer ka duwaa a ye. Ɲiŋ ne ye a tinna, a la kumakaŋo ka muru naŋ, PPP nkoo mu a ti ɲaa wo ɲaa, a ka naa. Niŋ UDP fo, niŋ i ko UDP ye PPP, i maŋ a fo, i maŋ tara fo. Komi n na Alpha ye a fo ɲaameŋ, patiyoolu mennu laata ɲoo kaŋ. Hani saayiŋ PPP diŋolu be UDP kono tooɲaa kaŋ. Tooɲaa kaŋ. I maŋ tu jee ko patiyoo la landiyaa doroŋ ko Ousainou Darboe hani de. Tooɲaa kaŋ, i kijoo bota, pati doo ɲiŋ, a be jumaa ɲoolu le bulu, minnu ye a keetaa, wolu be minnu ke kaŋ jee. I ye a je ko, n be ɲaa fayi la miŋ to le, wo le UDP ti, minnu ye bankoo kanu. Woto, a si ke de fanaŋ moo doo be ite bulu. Nte te moo too fo la, nte te a fo la moo ye ko kaari le mu kaari ti, bari UDP mu démocratie le ti. Niŋ i lafita i ye a fo Sabally le be i bulu, i la right le mu ko Sabally. Niŋ i lafita bii faŋo, i niŋ Abu Maro ye kacaa, i ka a ye ko, i te a safee la baŋ. Wo mu i la right le ti. Woto a si ke moo bee bulu. Bari ke la right fanaŋ ka a fo fanaŋ ko nte de, n lafita kaari le, wo fanaŋ maŋ ke tana ti de. Woto Keba Sabally, a si ke moo bee fanaŋ bulu bituŋ m maŋ a loŋ de. Kamara Ba, n kontaanita baake. Nte faŋo ye a loŋ ne ko ɲiŋ plateforme meŋ bii n siita a kaŋ jaŋ, n be kuma jamaa le moyi la meŋ mu kuma kummaalu ti. Kaatuŋ politikoo woliyolu le bi jaŋ. Niŋ i be Gambia politikoo fo la bii, i ye Abu Maroŋ fo groupe meŋ to, i be a loŋ na le kuma le be fo la wo to meŋ be moolu nafaa la. Niŋ ite Kamara Ba kundiŋo fota, ite la plateforme fota, moolu ye a loŋ ne nimisa te wo to. Lansonko Gaye, n te ate taa fo noo la. Baawo, a niŋ a la fans lem, niŋ ŋa a juubee, waati wo waati moolu be sele kaŋ doroŋ. Yoo, ntolu doolu mu ali la apprenti le ti, bari, inshallah, alhamdulillah. N lafita kumoo meŋ bambandi la Gambiyankoolu la, n be meŋ kono, meŋ ye a tinna n ko bii kacaŋ na hotspot. Wo lem kibaari jumaa le be bankoo kaŋ meŋ be janjandiŋ, puru ŋa Gambia diŋo bee hakkiloo sindi ko, muŋ ne mu democracy ti, muŋ ne mu United Democratic Party ti, meŋ mu UDP ti, muŋ ne mu i la lonkaŋ siŋolu ti. Baadiŋolu, ɲiŋ ye kumoo koyindi ali ma le ko, tooɲaa tooɲaa, mennu ka a fo UDP mu Ousainou Darboe la patiyo le ti, a fele a koyita ali la. A fele history ye a faŋo dantee kotenke. A fele UDP diŋolu loota, meŋ keta Alhaji Darboe ti, a ko, a ye a kankulaa bankoo diŋo bee ye ko moo wo moo lafita ka UDP ɲaatonkayaa palaasoolu yeleta. Feŋ wo feŋ lafita ka UDP ɲaatonkayaa palaasoolu yeleta, musu kee, moo wo moo, niŋ ite mu Gambia diŋo le ti, anduŋ i mu UDP patiyo diŋo le ti, ali i lamoyi jaŋ na. Niŋ i mu UDP patiyo diŋo le ti, niŋ i maŋ ke UDP patiyo diŋo ti, taa i la patiyo to, i daa bondi n na patiyo la kumoo to, i daa bondi n na patiyo la flag bearer tomboŋo to, kaatu ite daa te jee, n ka UDP diŋolu le ɲininkaa. Bari UDP diŋolu, moo wo moo niŋ i lafita, nte fanaŋ be n daa seyi la ko Alhaji Darboe ye a fo ɲaameŋ. UDP diŋo diŋ, niŋ i mu Gambia diŋo ti, anduŋ ɲiŋ bankoo jarita i ye, i lafita ka ke presidentoo ti, UDP la flaggoo koto, daa fele i ye. A safee ko moo bee be a safee la ɲaameŋ, ko moolu ye a fo ɲaameŋ. Nte fanaŋ na ŋaniyoo mu ɲiŋ ne ti de, Ousainou Darboe. Bari wo maŋ a determine hani kabi, wo maŋ ke final decision ti ko wo le be ke la. Jamaa ye meŋ fo UDP, wo le be ke la. Woto moo wo moo, musu kee, moo wo moo lafita apply, i la right lem. Moo te i neŋ na, moo te i sonkandi la, moo te a fo la i ye haa dumeta. Bari niŋ meŋ maŋ apply fanaŋ, n te i forcé la ko i ye apply de. Anduŋ moolu ka kuma kiliŋ fo, batu ŋa wo to fatanfansi, puru moolu ye a faham. UDP maŋ tara keebaa president ɲini la, UDP maŋ tara dindiŋ president ɲini la, UDP be moo kende ɲinoo la puru ka a londi ka a ke i la presidential candidate ti, puru a ye ɲiŋ bankoo mara i laata meŋ na, moo bee lafita meŋ na, jamaanoo lafita meŋ na, ŋa a ke jee puru a ye ɲiŋ bankoo dookuu. Mennu ka a fo, nte be Ousainou ne kaatuŋ keebaa le mu, i la wo kumoo maŋ daliili soto. Mennu ka a fo, nte be kaari le to waranta niŋ nte, n lafita dindiŋolu la, i la kumoo daliili te a la. Gambia diŋolu lafita Gambia diŋ kendoolu la, puru meŋ si i la bankoo mara. Ntolu jikita ko, ŋa meŋ je, ŋa meŋ suutee Ousainou Darboe to. Gambia diŋ betoo lem, a ye a baaroo ke ɲiŋ bankoo kaŋ ne, a ye a juloo duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne, a ye a taroo bondi ɲiŋ bankoo ye ne, a ye jikoo dii moolu la le ko niŋ a keta president ti, a be ke la moo kendoo ti, wo le ye a tinna nte lafita Ousainou Darboe ye tambi UDP patiyo ɲaa la. N maŋ a la keebaayaa konti jee, n maŋ a dindiŋ na dindiŋyaa konti jee, n ko moo kendoolu lafita wo le la. Doo keebaayaata, wo maŋ beteyaa. Doo dindiŋyaata fanaŋ, wo maŋ beteyaa. Bari Gambia lafita meŋ na, wo le moo kendoo ye ke i la presidentoo ti. N foota wo le la biriŋ ŋa Adama Barrow ke presidentoo ti. Meŋ ye a tinna n foota wo la, laahidi tiɲaalaa, wo mu moo kende le ti baŋ, wo ye kendeyaa le yitandi baŋ. Jiki tiɲaalaa, wo ye moo kendeyaa le taamanseeroo ke baŋ. Adama Barrow mu jiki tiɲaalaa le ti, ali n ɲininkaa muŋ ne ye a tinna n ko jiki tiɲaalaa le. Biriŋ ɲiŋ bi naa presidentyaa la, Gambia diŋo bee be jikiriŋ ne ko, Allah, alhamdulillahi, alhamdulillahi, ŋa Yaya Jammeh bondi, ŋa ɲiŋ meŋ ke jee, wo be ɲaajiyo fita la, a ye wo jikoo tiɲaa. Biriŋ a naata, a ye Gambia bee kumbondi. A ye a kumbondi ɲaadii? A ye laahidoo tiɲaa. Biriŋ a bi naa, niŋ moolu ye laahidoo le ke, patii jamaa le laata ɲoo kaŋ, ka buloolu kosi ka i doŋ, ka i la feŋolu bondi ka a laa ɲoo kaŋ, ka ate maakoyi puru a ye ke mansa ti. Bari saratoo kaŋ ne ko, niŋ i naata, n maŋ lafi moo ye ke jee kotenke ko, meŋ si a faŋ ke ko, ŋa meŋ bondi jee. Meŋ si a muta ko a te koolaa ɲiŋ bankuŋ ti taa noo. Meŋ si a faŋo je ko a te koolaa mansa betee te soto la noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko a ye n maŋ lafi wo siifaa la ko, wo le ye a tinna m bee laata ɲoo kaŋ. N ko ŋa ɲiŋ mansa jawu doo bondi jee meŋ ka ate maa bee le ti. Je, A naata a ye baŋ wo jikoo le foloo tiɲaa baŋ? A maŋ sanji 3 le fo ko a be wo le mansayaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa continue. Yoo, saayiŋ niŋ a be wo ɲaama, wo jiki tiɲaa kaŋ, bankoo moolu la jikoo tiɲaata. Bankoo diŋolu jikilateyita, laahidi tiɲaa keta. Ɲiŋ ne mu nte la daliiloolu ti n si mennu fo, anduŋ n si naa jamaalu laa wo kaŋ ko jikoolu niŋ laahidoolu meŋ tiɲaata. Fo jiki tiɲaa laa, wo ɲanta ke la moolu la ɲaatonkoo ti le baŋ? Laahidi tiɲaa laa ɲanta ke la moolu la ɲaatonka le ti baŋ? Wolu maŋ ke ɲaatonkayaa taamanseeri kendoo ti. Wo le nte bondi Adama Barrow kaŋ. Anduŋ wo le n jiki baliyandi a la. A ye Gambia musoolu kumbondi mennu ye a loŋ ko i ye a miira nuŋ ate le be i ɲaajiyo fita la. A ye Gambia keebaalu korindi, a ye i borindi bankoo la, a ye kijoo bondi bankoo la, kaatu bii wolu buka i la maani soŋolu soto noo. Biriŋ ɲiŋ bi naa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, bee jikita le ko senelaalu be i faŋo soto noo la le, hani niŋ a tara bee sotota jee, bari i la koosondiŋolu i ɲanta wolu soto la le. Ɲiŋ ye wo fanaŋ jikoo bee tiɲaa. Bii koosoŋo le daa jawuyaata feŋo bee ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ n ko koosoŋo, wo le mu n ka mennu domo, wo le mu n na Gambia maafoolu, maanindiŋolu meŋ ka i domo, aniŋ tulundiŋolu meŋ ka i laa n na domoroolu kaŋ. Bii wolu buka saŋ noo, fuwaaroolu buka wolu saŋ noo, senelaalu buka wo saŋ noo, kumboo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. N si wo maarii tambindi noo ko wo le mu n na party leader ti baŋ? Bari n si muru naŋ hani kabi n na hotspot. Gambia diŋ wo diŋ, a ye right soto le ka Gambia ɲaatonkayaa ɲininkaa, niŋ a makaamoo be a bulu, i ye meŋ ɲininkaa makaamoolu to. Bari Gambia diŋ wo diŋ fanaŋ, ite be kafoo meŋ kono, wo kafoo moolu le ka a decide, i ye ke noo itolu la ɲaatonkoo ti. Woto ɲaatonka tomboŋo fele a be keriŋ, n maŋ lafi kooma palanteeri konkonnaalu la. Moo wo moo ye naa niŋ sila be a la, niŋ i lafita. UDP patiyo to, moo wo moo niŋ i bi jee, naa niŋ sila be a la, niŋ i lafita i ye i la lafoo yitandi, i maŋ tana fo, niŋ i ye a fo. Bari niŋ moolu ye i taa fanaŋ, a soŋ ko moolu le ye i taa. Niŋ moolu maŋ i taa fanaŋ, a loŋ ko wo demokarasii kiliŋo lemu, moolu le maŋ i taa waati doo batu. Ka palaasoo ɲininkaa patiyo to, m bee ŋa a je le ŋa demokarasii karaŋ dulaalu meŋ to. Wolu bee ɲiŋ ne bi jee. Ŋa a je le, niŋ congress siita, niŋ patiyolu la ɲiŋ waatoolu siita pour que i la party leader tomo, moo jamaalu le ka a apply, moo jamaalu le ka a ɲini. Anduŋ a maŋ ke tana te i teema, niŋ meŋ ye a soto bee ka naa bambu wo le kooma ko, woto ɲiŋ ne ye a soto moolu ko ɲiŋ. Saayiŋ niŋ meŋ ye a ɲini fanaŋ, tana ti jee, UDP n ka tee je la ko munaŋ ne ye a ɲini. Bari n te moo fanaŋ forcé la ko diyaakuyaa i ɲanta a ɲini la le de. N maŋ taa moo forcé la ko diyaakuyaa i ɲanta a ɲini la le. Ntolu la principeloo be looriŋ demokarasii le kaŋ, meŋ lafita a ɲini, niŋ moolu lafita i la, ite le be ke la jee. Bari n te i forcé la, n te a fo la moo fanaŋ ye ko nte kaari tomboŋ na kaatuŋ keebaa lemu. N te a fo la moo ye nte kaari tomboŋ na kaatuŋ dindiŋo lemu. Ntolu lafita moo kendoo le la. Moo kendoo niŋ ŋa m buloo coodi, moolu niŋ kafoo niŋ feŋ wo feŋ janjanta, wo le mu n na moo kendoo ti, ŋa wo le dii ali la, ali si a taa. Ɲiŋ ne mu nte la kumoo ti n lafita daameŋ fo la, anduŋ ɲiŋ ne mu kumoo ti n lafita meŋ fo la Gambiyankoolu ye, ka a yitandi ko Adama Barrow wo niŋ a la mansakundaa wolu feelita le, jiki te i la, sembeeraŋ te i la, feŋ te i bulu i si meŋ fo noo ɲiŋ Gambia bankoo moolu ye. Bii, fuureeroo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ bii, moo wo moo niŋ i mu Gambia diŋo ti, Gambia yeloo be i baloo kono bori la. Wallahi, niŋ i fintita ɲiŋ siloolu kaŋ i si balafaa i faŋo ye. Feŋ te, i te feŋ je la meŋ si i ɲaaboo, i maŋ niŋ toora kuwo je. Siloolu meŋ ye a loŋ ko n be jikiri la, siloolu bee be tiɲaa kaŋ. Maanoolu meŋ ye a loŋ ko n ka meŋ domo, wo daalu be jawuyaariŋ. Bii simenti bootoo ɲiŋ bankoo kaŋ dalasi 400. Moo faŋ ko n ye ko moo ye a waafu simentoo la bii, a ko 450. Billahi, wallahi, tallahi. M maŋ a maarii loŋ, n be kacaa la motoo kono. A ko a taata simenti ɲinoo la aniŋ bitikitiyo Sonkata, a ko a ye ko 450. A ko a ye jee, i be wo le, i be a waafu la n ma wo le la? A ko a ye ko haa. A ko biriŋ a naata fo Sonkata, a naata meŋ fo a ye, haa, in fact, n ka a waafu 400 la le, bari a banta le. N te taa saŋ noo. Because saayiŋ wo fanaŋ aggressive ta. Ka a yitandi a la ko fo ali lafita n na bankoo tiɲaa la n bulu le baŋ? Biriŋ wo ko a ye n lafita booto 6 le la. A ko haa, bari i ye a loŋ a banta le. Tooɲaa tooɲaa fo, ɲiŋ bankoo bi taa niŋ wo le la bankoo. Moo wo moo meŋ diyaata ite ye ɲaameŋ, i ye wo samba moolu kaŋ, kaatu feŋ kaari maŋ kita ɲiŋ bankoo kaŋ ne. So, moo bee ye a faŋ ke mansakee ti, moo bee ko, hani niŋ ko free market. Tooɲaa tooɲaa free market kontoŋo fanaŋ maŋ ke ɲiŋ ti ko. Baawo n ka wo commodity kiliŋolu meŋ use, n maŋ a moyi ko high price laata wolu kaŋ world market, n maŋ a moyi ko Gambia government ye tax increment o le ke wo kuwolu la karoo la. Woto, niŋ moolu ka wo, juloolu ka wo mankindi faŋo ye, puru ɲiŋ kamma, n ko, Adama Barrow, i niŋ i la simenti diililaa masiŋolu, i niŋ i la simenti diililaa ke kanaŋolu, i niŋ i la simenti diililaa kompaniilu, ali a loŋ ko Gambiyankoolu wolu le ka buŋo loo. Ali a loŋ ko Gambiya diŋolu le lafita Gambiya develop la. Woto, ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu. Mansa buka tu deyiriŋ ko mumune. Ŋa i bula bankoo maroo la ɲiŋ ne kamma puru banku diŋolu si kana noo, puru banku diŋolu niyo si diyaa noo. Je, i be siiriŋ i la ofisoo kono, i tuloo be ɲiŋ maakaŋo bee la, luŋ wo luŋ musoolu be a fo la i ye ko maanoo daa jawuyaata. Luŋ wo luŋ moolu be a fo la i ye tuloo daa ka lafaa le luŋ wo luŋ. Luŋ wo luŋ moolu be a fo la i ye simentoo daa ka lafaa le luŋ wo luŋ. I be deyiriŋ ko mumune, muŋ ne keta? Adama Barrow, muŋ ne keta? Ntolu le ye i ke mansa ti, n ko i ye jaŋ ne mara. Ite be mintoo le mara kaŋ Mankamankunda baŋ, mennu ka naa ka a fo i ye ko n be NPP le. A ka munta ite la ɲiŋ bankoo maroo keta NPP government ne ti, comme NPP maroo, ite maŋ naa feŋ na, ali n ke mansa ti doroŋ. Ali n ke mansa, moolu, ali kartee dii n na, n ko ali ye n so mansayaa la. N be i bula wo la, n ko i ye bankoo le dookuu n ɲe. Niŋ i ye bankoo dookuu, n niŋ ite futa la wo to ka a fo ko ali n ke mansa ti, moolu faŋo be finti la. I ka muŋ ne mansayaa ɲini, ntolu ŋa i bula dookuwo la, m maŋ a fo i ye naa mansayaa ɲini la. Adama Barrow, i ye moolu disappoint, i ye bankoo diŋolu kijoo teyi, i ye bankoo diŋolu bondi i noo to, anduŋ nte wo maŋ hakoo tu i ye, anduŋ nte hakoo tu le. Nte maŋ hakoo tu i ye, nte Keba Sabally. Anduŋ Adama Barrow, a loŋ ko ɲiŋ bankoo diŋolu le ye i ke feŋ ti, i nene maŋ ke noo meŋ ti. Fo i nene ke noota presidentoo ti le baŋ? I nene ye meŋ soto bii, meŋ be i bulu, i nene ye a soto le baŋ, biriŋ m maŋ i ke a ti? Bii ite ye muŋ ne soto, i si sisoo konkoŋ meŋ na, ntolu maŋ i ke meŋ ti? I mu feŋ wo feŋ ti, ntolu le ye i ke a ti. I ye feŋ wo feŋ soto, ntolu le ŋa a sii i ma. Ite ka naa i sisoo konkoŋ, i ka a konkoŋ jamaa le ye. Moolu tentu, i ye i jayi. Ka naa i sisoo busa. Busa dulaa te sisoo to i si meŋ konkoŋ. Ntolu le si n taa konkoŋ i ye ko, ntolu le ye i ke ɲiŋ ti. Ite si muŋ ne fo noo ite ye ntolu ke meŋ ti? Fo i ye m batandi meŋ ke de, i ye maanoo daa lafaa n ɲe, i ye jiyo daa lafaa n ɲe, i ye koo daa lafaa n ɲe, i ye caaloo daa lafaa n ɲe. I ye, hani n na siloolu kaŋ i ye kankaŋo siyandi jee, i ye n toora. M be fele, fereskoolu be moo bee faa la ɲiŋ bankoo kaŋ, kankaŋo be tee la karoo bee la. Adama Barrow, moto kotoolu be siisii la karoo bee la, i ye m batandi, i ye bankoo bee ke kuuraŋo ti. I jamaanoo maŋ diyaa. Ite ɲoŋ mansa jamaani kuumaa. I ye n toora, i ye m batandi, n na bankoo dii n na, m be i bula ɲiŋ na. Ali abaraka. Abaraka baake, Keba Sabally. Tooɲaa lem, Keba ye a fannoo le. Aduŋ alhamdulillahi, Ala la deemaaroo to, a ye katakuwo niŋ dookuwolu mennu ke komi Lansonko be a fo kaŋ ɲaamiŋ, aduŋ Abu Ɲaŋ maroo fanaŋ be wo ɲaa le. Niŋ i lafita i si i daa bondi Gambia kuwo to. Bari wo te ke la itelu faŋo ye kayira ti. Ɲiŋ ne ye a tinna, i ye i daa bula i la bankoo la kuwo to. Bii ɲiŋ felenti bii a be a ke a faamaa la loodulaa fo kaŋ. A keta taarikoo ti meŋ ɲiiɲaata. Wo le ye a tinna ate be dindiyaa la ɲaa wo ɲaa ndi, a ye a je meŋ keta jee, a si feŋ fo noo jee, woto ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko moo bee ɲanta i faŋ sasi la meŋ na i la bankoo kaŋ. Hani saayiŋ komi ŋa a fo ɲaameŋ, n na programoo ɲiŋ, n lafita le fanaŋ puru ŋa moolu daa bulandi jee. Komi ko, ɲiŋ kumakaŋo meŋ be fintiriŋ. On the 7th of April, UDP be i la flag bearer tomboŋ na. Wo to ite meŋ ye a loŋ ko ite fanaŋ be jaŋ na, n be chance dii la ite fanaŋ na, diyaamu jaŋ, puru ka call soolu ke on this number, 7813480. 7813480. Niŋ i maarii ye call ke, i maarii fanaŋ si i la hakkiloo fo jee, kumoo maŋ diyaa, kuma fobaliyaa fanaŋ maŋ diyaa. Bari bituŋ, n si a doomaŋ doomaŋ ɲoo fee, fo janniŋ n be futa la, programoo be daŋ na daameŋ. Bari ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ programoo de, saayiŋ de, ŋa a loŋ because, n si a fo leta le, a si ke doolu ye m batu, i maŋ naa juuna, i taata haajoo to, bari ŋa a je le saayiŋ, viewers olu be increase kaŋ, aduŋ i ye a seeyaa baake le, woto kumoolu le be fo kaŋ meŋ ye a loŋ ko moolu lafita ka meŋ moyi, meŋ ye i nafaa. Aduŋ a kummaayaata baake, niŋ i be kuma la, i si kumoo fo meŋ be i nafaa la. Alkuraana karannaalu niŋ waraŋ fasarilaalu balanta ɲiŋ na le, i ye feŋ doo le fo moolu ye, meŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ, i si i deyi. Ite be kumakaŋo meŋ fo la, niŋ ite maŋ a loŋ, aduŋ niŋ i ye a fo, a te moolu nafaa la, i deyi, a tuki. So woto, banku kuwo to, nte n deyi la, haa Kamara Baa ka a kata hani de, n ko hani Ousainou Darboe ɲaati, n ko a ye ko n jayi waati maŋ sii. On the 5th of December, ŋa UDP nkoo bee bula wo waatoo la ka a fo n ye Kamara Baa, i bataata le, Kamara Baa, i ye a kata le, fo niŋ Gambiyankoolu ye a ke. Nte be duwaa la meŋ na, a ye n tara Jaata kendeyaa kono, ŋa duŋ kampaaɲoo kono kayira la, ŋa bo a kono kayira la, ŋa taa ŋa beeroo fayi, fo n lafita meŋ na, waraŋ moolu ka a fo muŋ na Kamara Baa buka bataa, n be a ke kaŋ meŋ na, wo ye soto, wo loŋ ka a je ko Ousainou Darboe, nte la tombontoo to, Ousainou Darboe ye taa State House, a ye ke Gambia ye kayira mansa ti. A ye ke Gambia yiriwaa mansa ti. A ye ke Gambia ye musoolu la, musoolu be faa la tiŋo to. Fo Ala si a daŋ, a ye a talaa. Moolu ka a fo le saayaa, i ka a fo le Ala maŋ faama laa a ma. Wo faamoo muŋ ka wo ke, baluu ɲimmaa le ka wo naati, baluu ɲimmaa be wolu kono. Ka lopitaani kendoolu dii moolu la. Ka dinkiraa kendoolu dii moolu la. Ka ɲaatilindulaa dii moolu la, moolu minnu ye a loŋ ko i hakkiloo be tenkuŋ na. Londoolu dii moolu la karambuŋo to, londi kendoo niŋ i ye a soto i hakkili, i ka kendeyaa le. Niŋ i ye a je bii, kuu jamaa be dundiŋ ɲoo kono, mansakundaa ɲanta ɲaatiliŋ na daameŋ na, a maŋ a ɲaatiliŋ wo to, ɲiŋ ne ye a tiɲaa tiɲaari jamaa naata. I ka a fo moolu ye n de, niŋ i ye ke kuwo ke n be n de la, bari niŋ i maŋ ke kuwo ke n be a fo la. Aduŋ, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, nomba ɲiŋ hani saayiŋ, 7813480. Nomba ɲiŋ would be 7813480. Waati komi ŋa sabaroo fanaŋ fo Ousainou Darboe la kuwo to baake. Nendiroolu keta a la. Bari atelu diaspora, komi ŋa meŋ fo kumoo foloo dulaa, ali fanaŋ ye kata kuwolu ke, meŋ maŋ tara, meŋ maŋ ke laaraŋ daa kono kata kuu ti. A be kenebaa le to, n bee ŋa a je, diaspora le ye faliŋo ke jaŋ, diaspora le ye telefonolu ke, diaspora le diyaamuta i baadiŋolu ye, diaspora le ye i la naafuloolu bondi, ka a je ko Gambia ye mara ɲiŋ buloo la meŋ seneyaata a ɲiiɲaata. Woto, bii diaspora fele n bi naa bula la kuu doo kono. N be ɲaatiliŋ na kuu doo la. N pareeta ka kuu doo ke. N pareeta ka mansa doo sindi. Diaspora fo, ɲiŋ kumakaŋo miŋ i ko, i ko ali mu baa kotoŋ feɲoolu le ti. Ali be a faliŋ na n bulu le baŋ, ali kamfaata le baŋ, ali be a tu la jee le baŋ, ali te continuer le koteŋ baŋ ka a dépense baŋ? Kaatu UDP de n be pareeriŋ, aduŋ n be suulariŋ dépensoo la le. Haa. Kamara Baa, ate kuu kiliŋo le mu doroŋ. Ka muru ali kaŋ naŋ koteke ka ali kontoŋ. Ka a fo ali ye fanaŋ ali niŋ baara. Ite fanaŋ be moolu jayi kaŋ ɲaameŋ, Gambia diŋ kendoo bee be ite fanaŋ jayi kaŋ wo le ɲaama. I be ɲiŋ meŋ ke kaŋ teŋ, i maŋ feŋ ɲini jee. Bari i naata feŋo ɲini jee, meŋ tambita kuwo bee la, wo le mu sooma ti. Sooma be sooma tiyo le. Woto n be a fo la i fanaŋ ye doroŋ a baraka. Yoo, n be jaŋ ke la domandiŋ, fo ka Gambia diŋolu tentu. Aniŋ kuu keɲoolu bee, n be wolu tentu la baake. Bayiri Gambia diŋolu le Yaya Jammeh bondi. Gambia diŋolu le fanaŋ be Adama Barrow bondi la. Wo maŋ jamfa. Wo be seneyaariŋ ne ko karoo tili 14 be seneyaariŋ ɲaameŋ. Alitolu Gambia diŋolu, alitolu mennu be Adama Barrow bondi la, ala baraka, ali ye a bondi la, ndu ali be a bondi la, ala baraka. A kelaa musulaa. Keebaa Sabally. Uncle Lansonkon Cey Kamara Baa. N be a fo la ali bee, thank you very much. N be duwaa la Alhaji Ousainou Darboe. Alamaa Ala ye niiso siimaa a la, i niŋ UDP la ɲiŋ alifaalu. Ɲiŋ maraloo meŋ i bi naa la teŋ fanaŋ, Ala ye Gambia dundi i bulu niŋ sumayaa la, kaatu i be a mara la le de. NPP, wolu taa maŋ jamfa. Moolu be Adama cetu kaŋ ne. Bari Adama faŋo la a faŋ cetu. Yoo, bari ŋa a ke teŋ. Kamara Baa, n be n kuu keɲoolu fanaŋ bee kontoŋ na. Niŋ mennu denta forumolu la, niŋ mennu denta social media la, n be i bee kontoŋ na baake. Aniŋ i bee la programoo record kaŋ saayiŋ, a be taa kaŋ forumolu mennu bee to, sako n forum to ɲoolu, n be ali bee kontoŋ na a kelaa musulaa. N be ali kontoŋ na a kelaa musulaa. Ite meŋ fanaŋ be recording na, ali be Kamara Baa la ɲiŋ kalimoolu janjaŋ kaŋ forumolu kono, nte ɲaa be a la le, n na mobayiloo kono. Ali bee ye a baraka. Aniŋ alitolu mennu be jiibeeroo la. Ɲiŋ bee mu Gambia kuwo le ti. Ali ŋa continuer ɲiŋ ne la, ŋa kutu teyi. Ali ŋa continuer ɲiŋ ne la. Niŋ ali ko ŋa kutu teyi, nduŋ ŋa kutu teyi le. Ɲiŋ ŋa wo busandi le. Adama feere kiliŋ ne be a bulu. Adama Barrow la moolu ka a fuulu meŋ na. Itolu ye a miira i be Gambia soto la sotoɲaa kote le ɲaama. Wo sotoɲaa wo le muŋ ti tapaleyaa, wo te work la moo ye jaŋ. Adama Barrow, i la moolu ka meŋ bee fo i ye, i be meŋ duŋ na ɲoo to, Kaatume to baŋ, sila wo sila to baŋ, i te kana la ɲiŋ bankoo moolu ma, kaatu i maŋ moolu moonee. Mr. Sabally, Uncle Lansonko, kuu kiliŋ te ka naa kontaanee wo la Kamara Baa. Niŋ n naata sii ŋa Adama la kuwo miira, President Barrow la kuwo miira, ŋa a miira, ŋa a miira. N ka naa kontaanee muŋ kamma, a maŋ Gambia diŋolu fanaŋ moonee. No, Adama maŋ jaŋ moolu moonee de. Ali be wo loŋ na December karoo tili 4. Yoo, bari n be Keebaa Sabally, Abu Marom, forumoo dunkewolu fanaŋ, n be i bee kontoŋ na. N be i kontoŋ na baake, alitolu mennu be lamoyiroo la, i be a record kaŋ. Bii n naata kontaanee baake forumoo dunkewolu niŋ Uncle Lansonko. Aniŋ n faŋo la feŋ ɲontaŋo, Mr. Sabally, Kamara Baa tante wo fo la. I ka moo wo moo kumandi ɲontaŋo la, ɲiŋ fanaŋ mu ɲontaŋo le ti. Aniŋ n baariŋ musoo meŋ be covering na, bayiri moo meŋ ka tara camera kooma, wo le mu dookuulaa ti. Ka a fo i ye thank you very much. President Barrow, President Barrow, i la moolu be i fayi kaŋ. NPP-nkoolu, ali ye Adama toora. Ali ka meŋ fo a ye wo te keeriŋ. Gambia moo 10 wo moo 10, diaspora-nkoolu m be ali la, moo 10 wo moo 10 niŋ i ye a ɲininkaa ɲiŋ bankoo kaŋ, moo saba, wo le be Adama Barrow, moo woorowuloo UDP. Parti kote maŋ moo soto jaŋ. Gambia mu UDP bankoo le ti. Nuŋ Adama te wo faliŋ noo la niŋ a diyaata Ala ye, tapaleyaa te a faliŋ noo la, feere te a faliŋ noo la. Feeroo meŋ Yaya Jammeh maŋ a faliŋ noo, niŋ Adama la moolu ka a fo a ye. NIA, Police Community, Paramilitary Intervention Force, meŋ ka a fo Adama ye, Yaya maŋ meŋ noo. Ntolu be a noo la ite ye, President Barrow, they are fooling you. Ŋa a murundi ali kaŋ, ali faa baalu. Inshallah. Lansonko, baakoteŋ feɲoo, wo le fota Kamara Baa ko. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Koteke Lansonko n ke naata, Kamara Baa aniŋ Keebaa Maroŋ, Keebaa Sabally aniŋ Abu Maroŋ aniŋ m baama, Efo Jadama. Kumoo meŋ fota, n maŋ tara looriŋ, bari n tuloo be a la le. Luŋ meŋ Adama Barrow be a fo 2019, a ko tubaabu duu taalaalu mu baakoteŋ feɲoolu. Bari nte ŋa a miira Adama ɲinata le. Adama Barrow ɲina baata le. Bari Adama, hakkili jawuyaa si i muta ɲaa wo ɲaa, i si kumoo bee fo ɲaa wo ɲaa, kontaanoo si i maa, niikuyaa si i maa, Gambia, tubaabu duu taalaalu la baakoteŋ feɲeyaa, niŋ Alkuraanoo faŋo maa haraamu te i daa yeŋ ne. Billahi, wallahi, tallahi. Because ite le ka loo ntolu teema, i ka n kumandi, i ko niŋ fanoo keta ali ka a fo le ko diaspora ko muŋ ne, wolu mu mintoo le ti. Bari Adama ko, ŋa a loŋ ko fisiriwaloo le mu ti, bari tubaabu dunkoolu hakiloo te. Meŋ niŋ ke nene ka a fo i ye ko tubaabu duu taalaalu, m be wolu fenke la le, ntolu maŋ suula i la kodoo la, ntolu le ye i maakoyi kodoo to keta, Ala ye mansa ke, Gambia diŋolu wulita i loota, ŋa i bondi jee, ŋa i londi jee. Niŋ ite kana juubee ko, Adama kuu kiliŋ ne nte malu. Ali ali tuloo loo. Adama kuu kiliŋ ne m malu. Mennu ye nte baa neŋ, i ye n faa neŋ, i ye ite baa neŋ, i ye i faa neŋ, i ye wolu le taa i ye i nakindi i faa neŋ, i te dahaa la. Billahi, wallahi, tallahi. Moolu mennu ye a loŋ ko i keta bankoo tiɲaarilaa ti. Biriŋ a security lem baŋ, a judiciary lem baŋ, a kara wo kara leŋ. Mennu ye ite baa neŋ, i ye i faa neŋ, i ye nte baa neŋ, i ye n faa neŋ. Bii wolu le ye i karde, wolu le ye i kanta, wolu le be i la dulaa bee to. Ite ko i te security reform ke la. Wo le ye a tinna ite te daa, nte maŋ karaŋ de. Bari biriŋ i minaŋ ko, i be ke la security reform le ti, i be wo le ke la. Bari i ye wo ke le baŋ? Bari m be ɲiŋ fo la i ye, i maŋ tanka de. Aduŋ Jaliba Kuyaate ye a fo le ko, a ko fantankoo le ye fisa, i nana maa fo maloo le ye a faa. A ko dukareere, lopitaanoo le si jaara noo, teetaa dokitaroolu yaa. Jaliba ye wo le fo. Adama, hadamadiŋolu le ye tomboŋ, bii naata jutu wo le la. Billahi, wallahi, tallahi. Adama Barrow naata jutu Gambia diŋolu le la. I naata jutu hadamadiŋolu le la. Ko, wolu mu baakoteŋ feɲoo, because bii mu mansa ti. Waati doo le ka naa koteke. I ka i muru muroo meŋ ke teŋ. Adama, i buka jele, i ka i daa le yele. Aduŋ, i ka ɲiŋ moolu meŋ ye i faa, ɲiŋ moolu meŋ be i faa kaŋ, i nana ke ko be i faa la i kanata, i ye ntolu la moolu faa, i ye Lammaroo ɲolu posindi, i ye Kebuta Jafune ɲolu faa, I ye Laŋ Ibrahima Solo Sandeŋ faa. I ye Ibrahima Janko Siise faa. I ye Ibrahima jumaa ye, i ye wolu bee faa. I taata Sadio Kunjaŋ Sane muta, i ye a faa. I ye n na moolu poison. Biriŋ i ye Hussein Dabo niŋ a la kurupoo muta, ka ɲininkaaroo ke kenseŋ ke, puru ite wolu ye bo jee. Muŋ ne ye a tinna i ye i muta? Wo daliiloo meŋ ye ite ke mansa ti, ite naata loo, moo maŋ soto i ye jawuyaa la. Hussein Dabo. Hani kii. Allo, salaamu aleykum. Allo, salaamu aleykum. An ŋa koleyaa call doolu soto jee, so n be continuer la saayiŋ. An ŋa understand ko Madi Kinte. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam, Kamara Banta. Yaw, Madi, bisimilahi, an ŋa koleyaa call soto bari bisimilahi. N ŋa a loŋ ne i fanaŋ be programme o ɲiŋ follow kaŋ ne, i ye muŋ ne tomboŋ jaŋ, i si muŋ ne fo noo? Oh my God. Ate la fenkoo taata saayiŋ, batu ɲaa ɲiŋ doo taata. N na programme. Moyi baake de, i be n moyi kaŋ? N be i moyi kaŋ ne. N be i moyi kaŋ ne, i si muŋ ne fo noo programme o ɲiŋ to, i be meŋ follow kaŋ? N be i moyi kaŋ ne, Madi, i ye muŋ ne soto programme o to, i si meŋ fo noo? Non, n baalu kontaani na baake, n be kotooma Abu Maram, aniŋ Amada Wali, aniŋ Falan Sonko. Konkul, n baalu kontaani na baake, i be kumakaŋolu meŋ kaŋ, n baalu lamoyi kaŋ. Aduŋ Kamara Ba, n be kuma kiliŋ fo la, UDP, UDP, moo morondiri kunse, i kunse, i maŋ la siimaayaa. I maŋ la siimaayaa. Allo? Line o maŋ seneyaa, bari n ŋa i bula n ŋa doo fanaŋ juubee. Line o saayiŋ teŋ a be kandiriŋ ne, moo bee be lafita ka call ke ka duŋ na. Yaa, woto, n be moolu, niŋ meŋ fanaŋ maŋ soto noo, i si voice o kii noo, n ŋa i la voice o play. Allo, salaamu aleykum. N baadiŋ jumaa le mu, aniŋ i fanaŋ fo noo programme o to? N be kumandiroo ke kaŋ Hamburg le. N be a la programme o juubee kaŋ. Awa, a baraka baake. Muŋ ne keta feŋo, muŋ ne, flag bearer, feŋo? Yeah, flag bearer le ɲanta tomboŋ na, kaatuŋ komi n ŋa a loŋ ɲaameŋ constitution o, UDP la constitution o ye meŋ dii, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta patiyo tabi la, wo le ɲanta patiyo parendi la election o ye, wo le mu secretary general ti, wo le ye a tinna a keta UDP la government ti. Bari saayiŋ, allo, bari saayiŋ teŋ, meŋ ye a loŋ ko n be n na bandeeroo dii la meŋ na, moomondiŋ si safeeroo ke, Ousainou Darboe ye right soto le ka a safee, ite faŋo ye right soto le, ite duŋ jumaa le mu ite la candidate o ti? Allo? N ŋa koleyaa kuwolu soto, batu n ŋa naa ɲiŋ technical fenkoo ɲiŋ work out, then n si naa muru naŋ. Woto, sabali, ite si continuer, fo n ŋa ɲiŋ jooyoo bondi foloo. N baadiŋolu, atelu meŋ be lamoyiri kaŋ, n ŋa koleyaa kuwo doolu soto kumandirilaalu la karoo la network o, ko n ka meŋ fo doroŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ, n ŋa lanjuru baalu soto, mennu ye a loŋ ko a keta ɲiŋ lanjuru ka kuu baalu ti. Ɲiŋ bankoo internet problem o faŋo meŋ be jaŋ, wo dammaa kaaɲanta Adama Barrow la katabaliyaa la, a la dookuubaliyaa. Kaatu niŋ i ye i miira, biriŋ ɲinnu naata ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ, i ko itolu be free wifi le dii la moolu bee la. I ko internet system o i be a improve la jaŋ ne. Wallahi, n ŋa n kali ali ye, suma wallahi. Ali ye o OMVG project o meŋ ka fo. Ali ka o OIC programmeolu meŋ moyi. Sila dedaa te Gambia kaŋ jaŋ, Silade airportoo meŋ i ye a dati sanji 4 ɲinaŋ. Wallahi, niŋ i futata Gambia airportoo to, maloo niŋ dimiŋ naa ka i faa le. I ye kodoo bee talaa, i ye n na bankoo kodoo bee talaa ɲoo teema. Wo OIC programoo, meŋ i ka a fo ko, meŋ projectoo le meŋ fo Saudiya le ye a dii baŋ, fo Arab ɲaadii lem baŋ. A kodoo bee le talantalanta ɲiŋ siloo kaŋ, ali ka wo advertisementoolu meŋ je ko ka highway le la nataaloolu yitandi ko i be meŋ dookuu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wallahi billahi, feŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ. Sila tiɲaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ, sila dedaa te ɲiŋ bankoo kaŋ. Silandiŋolu meŋ be n bulu, wo le bee be tiɲaa kaŋ, sila kuta dedaa te jaŋ. Niŋ sila kuta dedaa be jaŋ, fo Basse niŋ Wulli siloo kaŋ jana de. Kaatu m maŋ futa wolu to. Anduŋ moolu ka a fo n ye dookuwo doo be wo to le. Niŋ a maŋ ke wo ti, sila wo sila be ɲiŋ West Coast jaŋ, sila wo sila be ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ Badibu, ka taa Jaara, fo Kiyaŋ, fo mintoo, a bee be tiɲaa kaŋ. Ɲiŋ mansakundaa be tiɲaaroolu le maŋ tara dedaariŋ la. Anduŋ, moolu be ɲininkaaroo meŋ na, meŋ ye call ke teŋ recently, ŋa meŋ fahaamuyaa diyaamoo kono, wo lem flag bearer kuwo ti. Flag bearer, i ye a loŋ Secretary General and party leader, ŋa tombondiroo ke wo la le. Secretary General and party leader, wo le flagoo be Ousainou Darboe bulu. Wo maŋ ɲiŋ yitandi ko a qualifyta le ko ntolu UDP partiyo ka a je ko ate le mu n na flag bearer ti ka ke presidential candidate. Wo fanaŋ mu a fansuŋ makaama doo le ti. Saayiŋ wo makaamoo le yeleta. Ousainou maŋ a forcé, nte niŋ n booɲoolu ka a daani le puru a ye a apply. Application timeoo le siita. N be a daani kaŋ puru a ye a apply. Bari n maŋ a fo moo kote fanaŋ kana apply. Ali i lamoyi kumoo la. Ousainou Darboe, wo lem Secretary General and party leader of UDP, United Democratic Party. Bari a maŋ ke presidential candidate ti foloo, wo le tombondiri waatoo siita, wo le applicationoo dundi waatoo siita, wo le ye a tinna ɲininkaaroo be ke kaŋ ko, moo wo moo niŋ party diŋo mu, i si a apply noo le. Ɲiŋ ne mu kumoo ti, mennu maŋ a fahaamu, puru ali si a fahaamu wo ɲaama. Ousainou Darboe le n na Secretary General ti aniŋ party leader, bari UDP ye makaama jamaalu le soto. Bii teŋ, Ousainou Darboe a maŋ ke semboo be ate le la puru a ye a fo ate le be ke la party flag bearer ti. Wo le ye a tinna a ka taa applicationoo dandaŋ musoo ye, meŋ mu Aja Yam Seck ti, meŋ mu Aja Yam Ndaw Yaabo ti, puru ka taa a yitandi a la ko nte de makaamoo meŋ fintita UDP n be lafiriŋ a la le. Moo koteŋ kenseŋo bee fanaŋ si wo ke noo le, ka taa ka i la applicationoo dandaŋ ko nte lafita ɲiŋ na le. Niŋ wo keta, a bi naa bo la wo to le, a ye taa stage doo to, baawo UDP ye a faŋo talaŋ talaŋ stageolu le to. Moolu le be sii la taabuloo kaŋ ko ɲiŋ moo kaari niŋ moo kaari le ye applicationoo dundi ko i lafita. Niŋ wolu ye i la wo meeting ke, i la applicationoo landi taabuloo kaŋ, a ye naa taa moolu kaŋ mennu ye right soto puru ka tombondiroo ke, wolu ye a fo ntolu lafita kaari le ye n na flagoo ɲiŋ muta, n lafita wo le ye ke n na mansa ti, n lafita wo le ye UDP kaŋo jamfandi, n lafita UDP bee ye jikoo sembe wo le ye kartee dii a la. Niŋ jamaa ye meŋ fo, n be wo le ke la wo ti. Woto, atolu meŋ be kumandiroo la, ali lafita ka duŋ, n be ali hakoo daani la, komeŋ koleyaa kuwo meŋ be jee, ali si a kata, n na technicienolu fanaŋ be dookuwo la, Kamara Baa niŋ a la tiimoo, puru ka a je ko fo ali si duŋ noo naŋ. Bari n si kumoo doo murundi Lansonkoo kaŋ, ali la jambaaroo, ŋa a loŋ ali faamata a la denkili diimaalu meŋ moyi la, a si muru le faŋ ko ɲiŋ bankoo kaŋ ko tooɲaa a be koyiriŋ ne ko UDP government ne bi naa jaŋ, bari dookuwo maŋ baŋ. Niŋ n ka a fo ali ye UDP government ne bi naa, n maŋ a fo moo ye a bulu laa ɲoo kaŋ. Gambia diŋolu ye a decide le de bii ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ kartee fayita, patiyo meŋ be gaɲee la, wo mu UDP le ti. Wo be koyiriŋ hani baa kotoŋolu niŋ ninsoolu niŋ fenkoolu la, wolu faŋo be kontaaniriŋ wo la le. Bari a maŋ ke ko dookuwo banta. Niŋ n maŋ n na kartee konti, fo n ko n feleŋ ka duŋ State House, moo kana a je ko ite la dookuwo banta le. Dookuu baa le be n bulu, kaatu n ka feŋ ne ɲini n maŋ meŋ soto foloo. Anduŋ kartee safoo fele announceta bankoo kaŋ ko moolu si i la karteelu ɲini noo le puru meekaroo kono, meŋ be a tinna i be kartee fayi noo la ka mansa sindi i lafita meŋ na. N be ali yaamari la, atolu meŋ be diaspora, atolu meŋ be n foloo kaŋ, atolu meŋ be i lamoyi kaŋ ko, moo wo moo, ite loŋ ɲoo, i mara ɲoo, i mara moo, ite kuu keɲoo, a bee ye a mari ko a ye karte ɲini, niŋ karte ɲini waatoo siita. Karte le be a tinna n ka meŋ ɲini ŋa a soto. Niŋ n maŋ karte fayi, n te ke noo la mansa ti. Niŋ n maŋ karte fayi, n te mansa sindi noo la. Niŋ n maŋ karte fayi, n te mansa wulindi noo la. Lansonko Njie, ŋa i bisimila. A baraka baake Keeba Sabali, a baraka baake Abu Marɔŋ, a baraka baake Kamara Ba, n baama FO, ali niŋ baara baake. Gambia diaspora, ali niŋ baara. Gambia diaspora, ali niŋ baara. Gambia inside, ali niŋ baara. Nte ko, Keeba Sabali ka meŋ fo, aniŋ Abu Marɔŋ, aniŋ Kamara Ba, i ka meŋ fo ŋa a miira ali ka a moyi le. Keeba ye ɲiŋ ne fo ali ye ko karte wo moo wo moo i si a ɲini. Register. Moo wo moo mu Gambia diŋo, si register ɲini. Bari a ye meŋ fanaŋ fo, bari nte la londoo maŋ futa wo to baake, bii le ŋa wo moyi, ko kayitoo finta le, ko moo wo moo i lafita ke UDP la fenkoo ti, leader ti, party fenkoo ti, presidential candidate, i si a ɲini noo. Wo mu UDP la fenkoo le ti, komeŋ wo mu democracy le ti fo UDP. Bari m be a fo la ali ye ko, wo maŋ ɲiŋ miini ko ŋa Wuseni Daabo bondi le. A maŋ ke ŋa wo bondi de. Wuseni Daabo fanaŋ ka apply le, ɲiŋ mu saŋo, niŋ i pareta waati wo waati i ka ɲiŋ ke le. Nte Lansonko de, nte ŋa Wuseni tomboŋ ne already. Aduŋ ŋa moo naani, moo saba je mennu ko i ye a tomboŋ. Ntolu maŋ finti banta foloo. Bari n si ɲiŋ fo ali ye ko Gambiyanoolu ko haa, Gambiyanoolu ko haa, ali si sila Adama Barrow la kuwo la baake. Gambiya musoolu bataata, Gambiya kewolu bataata, Gambiya fondinkewolu bataata. Adama taata la a siita. Alo, salaamu aleykum. Alo, salaamu aleykum. Yaa, n baadiŋ, jumaa le mu, aniŋ i be mintoo le? Nte be koomandiro ke kaŋ Jamani le. Jamani. Bisimilla. I fanaŋ be programme foloo kaŋ. Ite fanaŋ ye muŋ ne tomboŋ soto jaŋ, i si muŋ ne fo noo jee? Haa, ŋa la kafuɲoomaa la diyaamoo lamoyi le, ali be flag bearer le tomboŋ kaŋ. Yaa, so, komeŋ ɲininkaaroo ka ke baŋ moo wo moo ye meŋ soto, i lafita moo meŋ fo la fo komeŋ ka kacaa kuwo la ma, because nte kay Ba Ousainou, nte ŋa wo le tomboŋ, wo le mu nte la moo ti pour ka a ke flag bearer ti. Ok, 2021 election o. Ok, ntelu le ŋa programme o ɲiŋ ke ka moolu daa bulandi jee, bari komi ko, safeeroo le keta, ka a yitandi ko moo wo moo niŋ i lafita loo la UDP la flag bearer yaa la, i si loo noo a la le. So, bari n naata ɲiŋ yitandi ko, woto a be waajibiyaa la pour ka ɲiŋ yitandi. Because kabiriŋ wo keta doroŋ, musoolu doolu be call la, i be ɲininkaaroo la ka a fo ko, fo i ko Ba Ousainou te loo la baŋ. Bii wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ plateforme o ɲiŋ ke ka a yitandi ko Ba Ousainou be loo la le. Bari ntelu de, because a be yeleriŋ moo bee le, moo wo moo niŋ i si apply noo le. Bari ntelu la tomboŋ taa, waraŋ ntelu la tomboŋ moo mu Ba Ousainou Darboe le ti. Ntelu ŋa miŋ taa. So a si ke noo ite, waraŋ any other person miŋ be ɲiŋ programme o lamoyi la, wo fanaŋ si a fo noo Ba Ousainou, waraŋ moo doo. So the floor is open for you. Yaa, i ye a loŋ ɲiŋ ɲaŋ na seneyaa la Gambiyanoolu ko UDP mu tooɲaa kafoo le ti. Wallahi, a ɲaŋ na seneyaa la Gambiya diŋolu ko UDP mu tooɲaa kafoo le ti. Kaatu niŋ UDP maŋ ke tooɲaa kafoo ti, m bee ŋa a loŋ ne ko niŋ a ye a tara jenke kafoo le mu walla feŋ ɲini dulaa le mu, moo te a fo la ko i ka ɲiŋ place siifaa taa, i ka a landi, i ka a fo ko moo wo moo ye right soto pour ka safeeroo ke. Woto ɲiŋ dammaa, dammaa, dammaa ɲaŋ na UDP diŋo bee konoo faa la. Gambia diŋo faŋo bee ye a loŋ ne ko meŋ be keeriŋ, i be balaŋo la doroŋ, i be diyaamoo siyandi kaŋ, m bee ŋa a loŋ ne muŋ ne be keeriŋ, m bee ŋa a loŋ ko tooɲaa be daameŋ, tooɲaa kafoo be daameŋ. Hani meŋ maŋ tara UDP, i bee ŋa a loŋ ne ko tooɲaa kafoo be daameŋ to. Woto nte kay meŋ fo la doroŋ, UDP nkoolu, ali be dookuwo meŋ na, n kay ite faŋo jiibee, luŋ wo luŋ ka i la programme jiibee, ali be dookuwo meŋ na ka taa koto kee meŋ be siiriŋ kooma. Ali a bambaŋ. Ko, hani bii feŋ te m bulu, m be ɲinindiroo la. Hani ŋa a muta wo ɲaama doroŋ. Haa, ŋa a muta ko m be ɲinindiroo la saayiŋ. Moo wo moo ye a kata moo saba ne i faŋ kaŋ. Janniŋ December 4th, kate fo, ŋa a muta ko hani saayiŋ ntolu be hustle kaŋ ne. N kana jiibee ko majority be m bulu, ŋa katoo kata ke ka moolu lafaa naŋ doroŋ, ka moolu lafaa naŋ. A baraka baake pour doolu fanaŋ si duŋ noo line to. Ŋa neeneeroo ke ŋa moolu saba naŋ. Inshallah, a baraka baake, doolu fanaŋ be line to pour ŋa wo fanaŋ pick. Okay. Komi ŋa. The Bluetooth device is ready to pair. Alo? Alo? Oh my God. Alo? Alo? Wallahi no be. Allo? Aux input mode. The radio mode. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. The Bluetooth device is ready to pair. Allo? Oh my God. Allo, salaamu aleykum. Allo, salaamu aleykum. Yeah. Here, baraka baake. Yes, a baraka baake, Madi Kinte le mu. Madi Kinte, aha, ŋa a je le, i meeta i be a try kaŋ. Bari a felenti saayiŋ, ŋa i dundi, so, ite fanaŋ si feŋ fo noo baŋ bii kuwo to? Allo? Yes, n tuloo be i la le, i fanaŋ ye muŋ ne tomboŋ-taa soto la bii kacaa? No, n be i niŋ i la luŋ-taŋolu bee kontoŋ na, i la naa jaŋ i ye wakiiloo meŋ ke, i la naa jaŋ i be diyaamu kaŋ patiyoo la. I be suutoo tiliŋ, i be patiyoo balundi kaŋ, suutoo tiliŋ, i la dookuwo mu pour ka patiyoo le samba ɲaato. N be a foloo la Uncle Falan Sonko la, Falan Lan Sonko Key la, ka naa Keba Sabally. Aniŋ Kodoma Abu Marong, aniŋ i la technicien FO ma. A be kontoŋ. Aniŋ ite faŋo. Kamara Ba, bii kaŋ, bari a be meŋ na doroŋ, jamaanoo be ke la place bee le, jamaanoo be kacaa kaŋ. Wala, nte la place. 7005955 is calling now. The Bluetooth device is ready. Allo, salaamu aleykum. Naam. Jumaa le mu? N be koleyaa kuwolu le soto kaŋ, fenkoo to, allo? Lamin Sane le mu. Yoo, nte fanaŋ ye Lamin Sane le mu. Nte fanaŋ ye Ousainou Darboe le tomboŋ, i ye a moyi. Ite fanaŋ ye Ousainou Darboe le tomboŋ pour a ye ke n na party la flag bearer ti. Party flag bearer ti, a ye naa ŋa samba State House. Wo loo la kiliŋ Banjul to Serekunda, a be taama la feŋo la le. Bari, muŋ ne mu ite fanaŋ na daliiloo ti pour ka Ousainou tomboŋ ka a ke n na flag bearer ti? Muŋ ne daliila be i bulu? Meŋ mu n na daliili foloo ti. Allo? Wo le mu n na daliili foloo ti. Haa. Wo le mu Yaya Jammeh, biriŋ a be ke la président, a ye alimeeti fatoo taa bulu. Biriŋ a naata a ye kunjaŋolu loo. Yaya Jammeh, Barrow fanaŋ, biriŋ a naata a ye alimeeti fatoo taa bulu. Biriŋ a naata a ye kunjaŋolu loo. So, Ousainou Darboe ye kunjaŋo loo le, janniŋ a be ke la mansa ti, woto suula kam bankoo la kotoo la. So, daliiloo le ye a tinna nte lafita ŋa Ousainou tomboŋ ka a ke party leader. Wo le mu nte la daliiloo ti. Ok, a baraka baake, doolu fanaŋ be line to pour si wolu fanaŋ soto. Barrow kenkeŋ kay, wo mu laji tiɲaalaa le ti, moo te wo tambi noo la ɲaato, ɲiŋ doo keta ŋulu mistake ti, bari niŋ a diyaata Ala ye. 2021 December, wo be fayi la le. A baraka baake. Inshallah, wo ɲiŋ baara baake. A baraka baake, a baraka Lamin. Ŋa line be kanjiri. I si a landi noo, doo fanaŋ be line to. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Kamara Ba. Naam. M baadiŋ, jumaa le mu, aniŋ i be call la mintoo le? Nte le mu Ibrahima Jara, Switzerland, Geneva. Switzerland, Geneva. Ŋa a loŋ ne a si ke i be programme ɲiŋ follow kaŋ. I fanaŋ si tombondiraa soto noo, aniŋ i si muŋ ne fo noo programme ɲiŋ na kuwo to? M be ali tentu la, m be ali jayi la. A baraka baake. Nte Uncle Lansonko Key, m be a kontoŋ na baake, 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 baake. A tondiŋ kotoke meŋ fanaŋ be siiriŋ bala Helsinki, a tondiŋ Keba Sabally, Keba Sabally, Keba Sabally Helsinki. M be Keba maafaŋo kontoŋ na meŋ keta Boubacar Moro ti. Aniŋ i la technicien, m baariŋ musoo mata la, konto ko Jara Mali. Ok, Kamara Ba ko, n ka i follow le baake, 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 baake faŋo. A baraka baake. Moro, kuwo meŋ be Gambia, a maŋ jara fanaŋ faŋo, ŋa ɲoo saba wo la. Ousainou Darboe la, pour a ye ke UDP la flag bearer ti. Ɲoo sabatoo to. Just kuma ka kuu suuteendi le tentoŋ, kuu kiliŋ kamma la nte buka diyaamu forum kono, aduŋ buka diyaamu Bill, just muŋ ne mu n na siilaa foloo kono, just pour la jawat pour ka radio call. Just ba pour ka Gambiyanolu content, pour ka a fo ko muŋ daliila la n ɲanta ka karta fo Lawyer Darboe. Kuu kiliŋ fula doroŋ, moolu janta juko to, wo ye n kono faa. Kuu foloo mu meŋ ti, biriŋ a keta foreign minister ti, i ye koridaa meŋ dii a la foloo, a ko a te taa jee, a be sii la koridaa la koto. Fulanjaŋo, i ye a la dépenseolu lafaa, i ye meŋ ɲanta ka meŋ ke a la dépense ti, a maŋ lafi ka wo taa. So, kuu fuloolu dammaa Kamara Bah, wo ye n kono faa a la kuwo to. So, wo dammaa le ye a tinna nte ate le keta hadamadiŋo ti meŋ ye a loŋ ko a la daajikoo ye n kono faa, a buka bara, ka i lamoyi hadamadiŋo ma, a buka moo barandi. Wo ye n wasa a la kuwo to baake, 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 Kamara Bah. A baraka baake ka, ŋa je ko doolu fanaŋ si tara noo line o to pour moolu be a try kaŋ pour ka duŋ naŋ. A baraka baake, thank you very much, Ala baraka. N kontaanita baake, pour wo la, ali ye moolu la kumakaŋolu moyi le, i be meŋ fo kaŋ. A baraka, waati. Meŋ doroŋ na koleyaa kuwolu soto bari bituŋ. A fo i ye a baraka. Lansonko fanaŋ ko, ŋa a fo i ko a baraka baake, ite meŋ ye a loŋ ko ite call ke naŋ ka baraŋ Switzerland. Allo, salaamu aleykum. Rahmatullah. N baadiŋ, jumaa le mu, aniŋ i be call la mintoo le? Zakaria Sissoho, Kemo Sissoho Dimma, Basse Mansajaŋ Kunda, Italy. Kemo Sissoho Dimma, Basse Mansajaŋ Kunda. Keba Sissoho, Keba Sissoho. Keba Sissoho. Oh, ok. Tooɲaa la. Wo kay. Alhamdulillah. Ite fanaŋ be programme o follow kaŋ. I si muŋ ne fo noo ɲiŋ programme o to, aniŋ a wulita meŋ doolu kamma? Iya, m be a follow kaŋ, ko kay, Ousainou Darboe tomboŋ. Pour a ye ke moo la fonkoo ti, sufura bera de. M be i moyi kaŋ ne. A darajoo be a la le. A londoo be a la, a buuɲaa be a la. A ye a horomoo soto, a ye alifaayaa soto, a dammaa le si bankoo samba noo, bankoo saayiŋ saayiŋ miŋ si a samba noo, wo le mu alifaa ti, alifaa kendoo miŋ ye a loŋ londoo be a la, a ye a horomoo soto, a ye a buuɲaa soto, a ye a darajoo soto. So, woto ite convince ta le ko Ousainou Darboe, moolu si naa bandeeroo dii ate le la pour ka Gambia bondi. A dammaa le si Gambia bondi noo ɲiŋ waatoo. Keebaa, alifaa, a si wo dammaa tambindi noo, a ye bankoo bondi, a ye a londi. Niŋ a be bula jee, a dii dindiŋolu la. Woto, a baraka baake, ŋa layinoo dii moo doo fanaŋ na. Bari layinoo be deteeriŋ baake, moolu be a kata kaŋ ka duŋ. Ok, a baraka baake. A baraka, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Ŋa a miira kotiŋ ko bankoo moolu be bendiŋ Ousainou Darboe la kuwo to. Yaa, a ko be. Ousainou Darboe Jula. Allo, salaamu aleykum. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam, wa aleykum salaam, Kamara Bah. Naam. Jumaa le mu, aniŋ i be call la mintoo le? Ntolu Lamin Tunkara, m be call la Spain. Tunkara, Tunkara kundankoo, i ye a loŋ. Tunkara kundankoolu, m buka lafi wolu ye call ke naŋ n na platform o to de. Wala wula de, wula de. Tunkara, n kontaanita baake pour ka i la call receive jaŋ ɲiŋ platform o to. Niŋ i ye a je ko platform wo le mu bantabaa ti pour moo bee si i la miiroo kii jee. United Democratic Party ye funtirindiri ke kayiti la, ka a yitandi ko i lafita i la flag bearer tomboŋ na. I ye bundaa yele, démocratie ye sartoo meŋ dii ko moo wo moo diŋ kunta UDP kono le, niŋ a ye a tara ka a fo ko i ye a sartoolu timmandi pour ka i tomboŋ. Ite duŋ, i be daameŋ bii, ite fanaŋ ye a miira ko jumaa le si Gambia bondi noo ite la tombondiroo to? Ba Ousainou Darboe. Ba Ousainou Darboe. Kamara Bah. Naam. M be kuma fo le i lamoyi naŋ baake. M be i lamoyi kaŋ aniŋ moolu bee. Gambiyanolu bii, Ba Ousainou Darboe, niŋ m maŋ feeree ke ŋa a tomboŋ, a ye m maakoyi bankoo samba la ɲaato. Kamara, m be mistake la. Adama Barrow duŋ mu janfantoŋo ti. Yaa, wo ye miŋ ke moolu la. Yoo. Kebaa Sabally, m be a kontoŋ na aniŋ Abu Maru aniŋ Lan Sonko. Ba, ok, Sonko, m be i kontoŋ na baake. I be joo la. Ɲiŋ kay Ba Ousainou koolaa, nte moo tomboŋ na, n jikita la, n laata la. Alhamdulillah. Woto, Ba Ousainou koolaa, i ka ate la larata la, m bata moo, moo bee be ate le kooma. Moo bee be Ousainou Darboe le kooma puru ka a tomboŋ, a ye tambi Gambia ɲaato. A dammaŋ, a dammaŋ si ɲaato loŋ, sari tobo meŋ. Bari ite ye ɲiŋ, Mister Tunkara, ite ye ɲiŋ je ɲaadii le? Mister Tunkara taata. No, nte lafita a ɲininkaa la le, kaatu, puru ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, tooɲaa la UDP mu demokarasi fenkoo le ti. Bari demokarasi hani ɲaa maŋ diyaa. Niŋ i ye a je bii, niŋ i ye a je moolu niŋ Adama ka duŋ ɲoo la. Demokarasi ye kuu jamaa le dii moolu la, niŋ ite maŋ haaɲi, i niŋ moolu si fitina. Bari demokarasi maŋ moo bula i niŋ moo ye sonka. Aduŋ niŋ a ye i ke peresidaŋo ti, i ye i tomboŋ, i ye i ke peresidaŋo ti. Demokarasi maŋ ɲaŋ na, buloolu doolu bi jee, niŋ wolu tintita i la fo i si soŋ a la. I ka ɲiŋ kumoo meŋ fo, i ye a loŋ moolu la fahaamuroo a be dasariŋ ɲiŋ karoo la baake. Demokarasi a ye kontoŋo le soto. Demokarasi maŋ naa puru moolu ye i buuɲaa, i ye i ke ɲaatonkoo ti, i ye a muta ko nte taa lem permanently. Nte le a diyaata nte ɲaama, a be ke la wo le ɲaama, nte le barakata jaŋ bee ti. I ye a je UDP patiyo meŋ ye a niŋ patiyo bee fata ɲiŋ bankoo kaŋ, wo lemu i ka kuwolu taamandi niŋ siloolu la, demokarasi ye a ɲininkaa ɲaameŋ. I maŋ a je bii Alhaji Dabo la kumoo keta moolu ye, mennu maŋ fahaamuroo ke ɲiŋ siloo, baawo n dalita meŋ na, dictatorolu ka meŋ ke jaŋ. Ko Yaya Jammeh ka a ke jaŋ ɲaameŋ, ate dammaa le mu leader ti meŋ si tomboŋ noo, ate dammaa le mu leader ti meŋ niŋ moo buka ɲoo saba. Ŋa a je ne laayinoo be kandiriŋ baake. M baadiŋ, jumaa lemu, aniŋ i be call la mintoo? Nte le mu Lamin Samate, m be call kaŋ Istanbul. Istanbul bankoo kaŋ woto. Duniyaa karoo bee le be call ke kaŋ woto. Ŋa a loŋ ne a si ke i ye programoo juubee le, Samate. I fanaŋ si muŋ ne fo noo n na ɲiŋ programoo ɲiŋ kaŋ? M be follow kaŋ baake le, kende baalu la, you know. Follow kaŋ baake, m be follow always, m be follow kaŋ. Abaraka. Abaraka Samate. Ali be dookuu kende baalu la, m be la panelistolu bee kontoŋ na, Uncle Lamin Sonko Key, Keba Sabally aniŋ Abu Marong. M be bee ko. Nte kay, nte la candidate mu the Right Honorable le ti, Lawyer Ousainou Darboe. Lawyer Ousainou Darboe, wo lemu, i be Istanbul ɲaa wo ɲaa, bari ite fanaŋ ko i la candidate mu Lawyer Ousainou Darboe le ti. Baawo nte ka meŋ fo moolu ye, n ka a fo moolu ye ne ko, banku Gambia Lawyer Darboe ntaŋo, Ala maa ali ye n tanka. I ye ɲiŋ ne fo Jawara fanaŋ na kuwo to de, i maŋ a je a dunta masiiboo kono. Nte ka wo le fo moolu ye, nte kabiriŋ i si a fo nte ye carte fo wo dati, nte ye a dati ka a fayi Darboe UDP. Bari i si daliiloo fanaŋ fo, kaatuŋ, i ye a loŋ, ŋa Adama Barrow tomboŋ jaŋ ne, fo labaŋo moolu ka a fo ko hani ŋa wuloo tomboŋ, i maŋ a je wuloo ye n kiŋ. So, aduŋ, ŋa a miira saayiŋ n lafita ka moo le tomboŋ meŋ be mooyaa kaŋo moyi la, meŋ be i miira la ko moo, meŋ be i je la ko moo, woto ite muŋ ne ye a tinna ite ko i lafita Ousainou la? I ye a loŋ nte daliiloo meŋ ye a tinna ko nte ko n lafita Ousainou na, wo daliiloo siyaa baata le. Baawo nte n ka safiroo suutee le. N ka kuwolu, n ka Gambia politikoo follow le. Lawyer Ousainou Darboe, niŋ i ye a jiibee, when, tayimoo meŋ ye a loŋ ko fo a maŋ duŋ politikoo kono, a ye lonkaŋo meŋ taa kuwaaroolu ye aniŋ fentaŋolu la, lawyer kono. Nte n ka a follow le, ŋa a bee kalamuta le, ŋa a read, n ka a read bukoolu fanaŋ bala le. A la lawyer-yaa, a taamandi tiliŋo le kono, duŋ moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ suula wandi feŋo la, a maŋ suula wandi hakkoo la. Duŋ ate la kuwo bee, a ka a taamandi sembentaŋolu le, ka sembentaŋolu baasaa. Woto moo le mu a ti ko, niŋ a ye ɲiŋ bankoo mara, feŋ sembentaŋolu fanaŋ be i la niyo soto la le. Baawo moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko jenke kuwo a daa te wo to. Kamara Ba, m be kuma kiliŋ fanaŋ fo le, niŋ i be ɲaatonkoo tomboŋ, niŋ i ka ɲaatonkoo tomboŋ na, a bota naŋ society jumaa le kono. I ka a la background fanaŋ jiibee, a bota naŋ society jumaa le kono. Biriŋ a la family baŋ, fo meŋ ye a soro, aniŋ i ka wo fanaŋ jiibee. Lawyer Ousainou Darboe mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a tilinta le, duŋ kunuŋ a be daameŋ, kunuŋ a ye meŋ fo, kunuŋ a ye meŋ fo, niŋ i ye a ɲininkaa bii wo kuu kiliŋo a be wo le to, wo le nte lafinta. Kabiriŋ i si a fo 96, Moolu ye Lawyer Darboe meŋ loŋ bii, wo Lawyer Darboe kiniŋ wo le mu, a maŋ faliŋ. A maŋ faliŋ de. A baraka baake, Mr. Samateh, a baraka, because line-o be kandiriŋ. A baraka, a baraka baake, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka. M be ɲiŋ fanaŋ nomba taa la ŋa a juubee, m maŋ a loŋ a be ɲaamiŋ. Line-o be kandiriŋ baake le. Hussein Dabo Jula. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. M baadiŋ, jumaa le mu, aniŋ i be call ke kaŋ mintoo le? Asalaam. M be call ke kaŋ Italy le. I be call ke kaŋ Italy, i too diimaa? Musa, Musa. Musa. Musa, bayiri i ko i be programme-o ɲiŋ foloo kaŋ ne, woto, ite fanaŋ si muŋ ne miira fo noo kumakaŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le diita jaŋ, sako ka n na flag bearer, m be a dii la jumaa le la? N ko, i ye a loŋ Gambia be ɲaameŋ to saayiŋ teŋ, moolu suulata alifaa le la, miŋ ye a loŋ a jiibee rek. Hani koridaa wo koridaa, a bee mu dindiŋo ti rek. Moo buka a ɲaatiliŋ noo wo koridaa ɲiŋ na. Banku wo banku, a ɲaatonka kendeŋtaŋo rek, moo faŋo buka haaɲi ka i ɲaatiliŋ jee to. Bankoo jiibee saayiŋ saayiŋ a be ɲaameŋ to teŋ. Bankoo jiibee saayiŋ saayiŋ teŋ, hani kuwolu bee le be seeririŋ. Niŋ i taata maani kunuŋ bii nte niŋ n na baama dindiŋ be diyaamoo la, a be a fo la n ye faŋ, maanoo daa be ɲaameŋ to, kuwolu bee daa be ɲaameŋ to, ŋa suulata moo le la miŋ ye a loŋ a si naa la kuwolu bee régler moolu ye ɲaato. Nte be duwaa la UDP ye, kay nte ka duwaa UDP ye, nte ka duwaa UDP ye, n ka duwaa siimaayaa doroŋ ne la. UDP mu samoo le ti. I ko samoo niŋ i be duwaa la, i buka duwaa a ye waroo la, i ka duwaa a ye siimaayaa doroŋ ne la. Nte ka duwaa UDP ye, n ka duwaa a ye siimaayaa doroŋ ne la, n buka duwaa a ye waroo la, n ka duwaa a ye siimaayaa, because niŋ i duwaata a la siimaayaa la rek, samoo niŋ i duwaata a la siimaayaa la rek, a be forcer fo a si wara. M be duwaa la UDP ye, m be duwaa la Ba Ousainou ye, Ala wo Maari hamoo miŋ ti ka bankoo samba ɲaato, Ala wo Maari Ala ye a sooneyandi i ye. Amiin yaa rabbi. Hamoo miŋ feŋ wo feŋ ne tere kuu kendoo ti, Ala wo Maari Ala ye a sooneyandi rek. A baraka baake Musa, puru ŋa line-o taa, doolu fanaŋ be line-o to. M be i la palimenteeroo bee kontoŋ na jee baake baake, fanaŋ Kamara Ba moo kende baa le mu ti, bee be a moyi kaŋ. Ŋa ali follow baake le naŋ. Atelu le kendeyaata. A baraka baake, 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 a baraka baake. N kontaanita baake le bii, biriŋ ŋa i call teŋ, i la dookuwo ɲiŋ yaata, fanaŋ daal, m buka laa daal, forcer fo n ka a fo ko, m batu ŋa naa ŋa a jiibee, Kamara Ba ye muŋ ne fo. Alhamdulillah. A baraka baake. A baraka baake, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka. Yeah, ate baŋ na, saayiŋ saayiŋ daŋ ŋa a loŋ ate jamfa la. Because m be another 10 minutes doroŋ ne dii la a la doroŋ. Then after n si naa ŋa programme-o ɲiŋ soroŋ. M be teŋ moment to saayiŋ, waatoo jamfata, taadulaalu siyaata. Kaatu hani janniŋ ŋa futa jaŋ, moto kuwo siloolu kaŋ a koleyaata baake. Bari m be ɲiŋ programme-o ɲiŋ batuŋ faŋ ŋa a juubee fo n si ɲiŋ maarii soto, because ɲiŋ deŋ fanaŋ meeta try la a faŋo ye, a maŋ duŋ noo. Woto, allo, salaamu aleykum, jumaa le mu, aniŋ i be call la mintoo le? Wa aleykum salam, Kamara Ba. Naam. Nte le mu, m be kumandiroo la Spain, Ibrahima Touré. Touré kundankoolu dukare, ali na plateforme-o bula. Kama, no, i ye a loŋ moolu ka ite tooɲee le, i maŋ ke Kamara ti, Touré le mu i ti. Bari i ye a loŋ muŋ ne be keeriŋ ɲiŋ waati. Niŋ Touré kundankoolu ye i je, i ko i lafita ŋa ke Touré kundankoo ti. Dabo kundankoolu lafita ko ŋa ke itelu ti. Saɲaŋ kundankoolu, Dramé kundankoolu, ɲinnu bee, bari n ko i ko problème te a la. N koto ke Keba. Hamoo niŋ kuuloo pour ka ɲooboriŋ luwo, m be wo le loo la. Miŋ keta champion ti jee, m bi taa la wo le yaa. Aduŋ, Dabo kundankoolu wala mbiroo be ke la Ousainou Dabo le ti. Sonko kundankoolu fanaŋ daa ye bula jee. Yaa, bisimilla, m baadiŋ, aha. Yaa, n na programme be diyaariŋ baake, m be a follow kaŋ, biriŋ safaa ye a start, m be a lamoyi kaŋ. A baraka. N koto maaɲolu, Abu Marong, n na a doomaalu be ɲoo kaŋ jaŋ, ka keta Kebaa Sabally yaa faŋo doomaa doolu be jaŋ, niŋ faŋo be buŋ kiliŋ ne faŋo, Seni Keita, niŋ i ko a ye Seni Keita. Seni Keita, Kebaa Sabally. Ko doomaa. Haa, Kebaa n ka a lamoyi baake le, n ka a la kumakaŋolu lamoyi. Mashallah, ka taa Laso Konke, n ka i bee lamoyi le. I sabo Finland chapter niŋ i be programoo la, feŋ buka n daŋ jee. Wallahi, i ye bankoo ɲiŋ kanu le, niŋ bankoo kanoo nte ɲunu, a te jari la ɲunu ye ka naa sii nte moo to ka diyaamu, niŋ moo doolu ye i je, i be a miira le fo i be kuntaŋyaa la, i maŋ tara kuntaŋyaa la. Wallahi. Ntolu mennu maŋ a soto, ka ntolu mennu maakoyi, aniŋ mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ bankoo kaŋ, bii i la baluwo keta i bulu fenkoo ti. Because i te ye a noo la ka kodoo sika ka a dii moo bee la kiliŋ kiliŋ. Bari i ɲanta muŋ ne ke la, wo le mu ɲiŋ ti, ka a yitandi moolu la ko ali ɲiŋ ke, wo le be m bee dahandi la. I ko niŋ i bota bankoo ɲiŋ ka taa ɲaameŋ, moo bee ye a loŋ, aduŋ i ka UDP la flag bee la kumoo meŋ fo teŋ. UDP la taaɲaa, wo le yitandita moolu bee la, UDP be looriŋ muŋ dunkuŋ kaŋ, a too mu United Democratic Party. A too faŋo mu meŋ ti, party meŋ faŋo mu wo le ti. A too, n ko niŋ wo nte, party doolu be looriŋ jaŋ ne. Moo niŋ moo buka, i ka a sika kariboo kiliŋo la, Ousainou Darboe meŋ be jee, hani biriŋ dulaa a ka muŋ ne fo, a ko, kuu kiliŋ wo le si a bali noo, niŋ a tara a maŋ tara baluuriŋ, ko kafoo moolu maŋ a tomboŋ. Wo mu hakkilimaa le ti de. Le si palaasoo dii n na, aduŋ kumoo le si n bondi noo jee. Hani kabii niŋ i ye a je, i ye ɲiŋ kuwo je le moolu bee, ka a yitandi moolu la ko ali naa, ali ye a apply. Woto ɲaatonka kendoo le mu, nte fanaŋ bii, nte dammaa dammaa, nte wo be dameŋ to bii. Nte wo kay, nte maŋ a niŋ moo la. N maŋ a fo ko moolu te jee de, moo kendoolu te Gambia de. Niŋ i ye wo fo i be moolu tooɲee la le. Bari ate le jarita ntolu ɲaa la. Aduŋ Alamaa Ala ye a niyo tu a bulu kiilaa horomoo to. Amiin, amiin, amiin. A baraka baake pour ŋa doo soŋ. December ka naa daa fo Lansoŋ Konke ye, ŋa a kanu baake, wallahi, ŋa a kanu, n ka a la programme baake le. Ŋa a miira, i ɲanta buloo ke la i teŋ, a ye a je ko. A baraka baake. Kontaanita, kontaanita kuma kaŋ. A baraka. Inshallah, tumandoo Ala be n sawoo ke la ɲiŋ na wo. A baraka, amiin, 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 amiin. A baraka, ŋa doo fanaŋ taa pour ŋa last 10 minutes o ɲiŋ. Niŋ ŋa moo kiliŋ fula soto doroŋ, n si naa programme o taa ŋa a soroŋ. Ŋa a loŋ ne ko line o be kandiriŋ baake, faŋo le si muru moolu doolu kaŋ ka i kumandi. Oh my, oh, ŋa a miira, alhamdulillah. N seewoota le, n seewoota le, n seewoota. A ka koleyaa. Oh my God. Allo, assalamu alaikum. M baadiŋ, jumaa le mu? Allo, assalamu alaikum. Salaam. Jumaa le mu, aniŋ i be call la mintoo le? Mustapha le, m be kumandiroo ke kaŋ Angleterre. Angleterre bankoo kaŋ. Aha, bisimilahi. Niŋ a tara i ye programme o follow, muŋ ne mu ite fanaŋ na loodulaa ti kaccaa ɲiŋ to? M be kaccaa ɲiŋ bankoo, a be ke la nte la daa. Woto, bari daliiloo mu, i si daliiloo fo noo muŋ ne na i ye i buloo coodi Lawyer Darboe la? Ɲaatonka kendoo le mu, ɲaatonka taamanseeroo le be a bala wo. Yeah. Wo le mu, i ye a loŋ ko, a le mu, a tambindi noo ka ɲaatonka. Line o aŋ saayiŋ, m be koleyaa call soto kaŋ jee. Ŋa a miira saayiŋ kay, ŋa muta wo to doroŋ foloo doroŋ. Bayiri programme o ɲiŋ, fo a si loodulaa le soto. Aduŋ fo m fanaŋ si moolu tentu, fanaŋ si moolu jayi. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye call ke naŋ, minnu fanaŋ be a try kaŋ jamaa le mu. I maŋ a je nte la muuroo phone o, wo maŋ a samba noo, I have to use a first phone. Bari bituŋ, a bee mu kiliŋ ne ti doroŋ. Meŋ be m bulu jaŋ, wo le ye a faŋo, wo le be moolu bee bulu bantoo to. Komi ko Ousainou Darboe la koolaa duŋ. Niŋ i ye a je n ka ɲininkaaroo ke, muŋ ate fanaŋ ye bula a nooma. Ko i ko duŋ naa ko pim. Ite ko ite niŋ boroo taata, niŋ i ye i ɲininkaa, i ka a fo le janaba ye i faa, a tara kabi ite borita, feŋ maŋ ke jee, tana maŋ moo soto jee. So woto, janniŋ i be bori la, i si i bori kuŋo loŋ. Janniŋ i be moo tomboŋ na, i si i tomboŋ ɲaa, i si a loŋ. A kana ke n bulu kati ko tumoo, tooɲaa tooɲaa kabiriŋ n be Adama Barrow tomboŋ na waatoo doolu la, niŋ i si moolu jalayi, bari waatoo la i te moolu jalayi la, kaatu wo tumoo n na alifaalu be marawo meŋ kono, n be hawujariŋ, maŋ kisiri ke, jumaa le wuluuɲaa la, jumaa le niŋ jumaa le mu kafuɲoo ti, jumaa le mu jumaa ti bankoo kaŋ, moolu maŋ wo bee taa, so woto, maŋ mistake fanaŋ, because mu hadamadiŋo dammaŋ ne ti. Komi ate le naata naa bo ntelu ye teŋ, so woto, hani n sarata n niŋ Ousainou meeta ɲoo fee, hani Ousainou ɲiŋ suloo n be a sonsoŋ na baake le, n be kuu jamaa le juubee la jee, kaatu UDP dadaata le, Ousainou ɲiŋ ye a kata, a niŋ a feemoolu, aniŋ taalaalu minnu ye a loŋ ko i bee taata. I kata kuu baa le ke pour ka patiyoo ɲiŋ ke de, niŋ i ye a je moolu lafita a la, patiyoo ɲiŋ daajikoo meŋ bi jee loŋ, moolu minnu bi jee. So woto niŋ n be a dii la moo mondiŋ na, fo n si i ɲininkaa kuu jamaa le la, ŋa a je ko, ite mu ite le ti. Bari i bi naa taa la mara la Gambia bee la. Woto moo miŋ bi naa mara la Gambia bee la, hani i te deenaa noo, niŋ i ye diyaamoo noo, i ye ɲininkaari soto le ka a fo ko i be mara la ɲaadii le. So ɲiŋ ne ye a tinna. Woto Abu, n be i tentu la, n be i jayi la, n be i nimbaara la, pour ka n jiyaa i la jaŋ, n be duwaa la, ŋa a loŋ ne ko, part of it, a be ke la safaaroo dulaa le ti. N be duwaa la fo Ala si feŋ wo feŋ niŋ be soto la jaŋ, a ye ke feŋ nafaamaa ti. N be duwaa la feŋ wo feŋ niŋ miŋ ye a loŋ, moo mondiŋ ye a loŋ ko a bi naa jaŋ, a ye ke i niŋ a teema le, ke a ye le kayira ti. I be dalasi wo dalasi dundi la jaŋ, Ala kana i nimisa. Ala maa ɲiŋ ke le dulaa ti meŋ, Ala kana a bula koridaa kono, bari Ala maa koridaa jamaa fanaŋ bula a kono. Kiilaa ɲimmaa Muhammadu baa faŋo kono kanoo saabu la, i fanaŋ si diyaamoo doo ke noo programoo la bandulaa. Kamara Ba, n kontaaneta doroŋ, ko ŋa a dati ɲaameŋ doroŋ, ŋa a dati bisimillahi rahmani rahim la. N bi naa kumfaa la kalimatu alhamdulillahi rabbil alamin. Nte si meŋ fo jaŋ doroŋ, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, kumoo be dooyaa la nte bulu jaŋ ne. Hadamadiŋo niŋ i la alifaalu be siiriŋ, beŋo ka ke wo le taa ti. Ite Kamara Ba fanaŋ be wo le kono. Oncle Lansonko, Oncle Sabally, n si meŋ fo ali ye jaŋ doroŋ, ala baraka. Aniŋ meŋ be marariŋ caméra ma, ala baraka, n kontaaneta. N bee be natariŋ meŋ na, Gambia la kuwo to, Alamaa Ala ye a ke n bee ɲaa la jaŋ. Alhaji Ousainou na mansayaa, Alamaa Ala ye a ke n bee ɲaa la jaŋ, Rasulu horomoo aniŋ a barakoo kaŋ. N kontaaneta. Keebaa Sabally, a baraka. Oncle Lansonko n ceyi, a baraka. N be duwaa la Alamaa Ala ye ali meŋ dii ɲaato. Diaspora niŋ Gambia bee be a fo la i ye a baraka. Keebaa Sabally, ala baraka. Ŋa Fatou Sainey Sabally fanaŋ, n be a tentu la, n be a jayi la. Fatou Ŋaalo be siiriŋ Finland Helsinki le, ŋa i kontoŋ. I niŋ n kuu keɲoolu bee, n be i niŋ i bee kontoŋ na baake. Kamara Ba, ŋa i kontoŋ i niŋ i la fansoolu bee. Kamara Ba forumoo duŋkewolu bee, ŋa i niŋ i bee kontoŋ. Buuɲaa niŋ horomoo meŋ ye a noo, Ala kana i bondi wo daa to. Jikoo meŋ ye a noo, Ala kana i bondi a jikoo daa to. Buuɲaa meŋ ye a noo, Ala kana i bondi buuɲaa daa to. I niŋ ntolu bee, i be baara ɲimmaa meŋ na, Gambia ɲaa be a la le, Gambia ɲaa be a la le, bankoo diŋolu ɲaa be a la le. Bari Alamaa Ala ye Alhaji Ousainou Darboe la mansayaa ke n ɲaa la jaŋ. Moo wo moo mu ali la fansoo ti, Gambia diŋ kendoolu, Oncle Lansonko n ceyi, Keebaa Sabally, Gambia diŋolu be ali la kumoo fo kaŋ. I be a fo kaŋ niŋ jikoo le la, aniŋ ali be kata kuwo meŋ ke. Alamaa Ala ye ali tu ɲiŋ sila kendoo kaŋ. Alhaji Ousainou na mansayaa, Alamaa a ke la n niŋ ali bee ɲaa la jaŋ. Nte kontaaneta, forumoo moolu, kuwo be record kaŋ daameŋ fanaŋ, forum tonkoolu, n be i kontoŋ na, a musu kee, a musu kee, alifaa kundaa, kooree kundaa, n be i bee kontoŋ na, n be i tentu la, n be i jayi la. Moo wo moo ye a la jikoo deŋ n bee kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, politikoo kaŋ, baadiŋyaa kaŋ, i be siiriŋ daa wo daa, ŋa i bee tentu, ŋa i jayi. A bee keta Alhaji Ousainou na kuwo le kaŋ ti. Kamara Ba, ala baraka, Keebaa Sabally, Oncle Lansonko n ceyi, ala baraka. Thank you very much, Kamara Ba. A baraka baake, Alpha Ba, n kontaaneta baake. Abu Umar, n fanaŋ ka i too moyi le, ŋa n doo i la juloo la le, bari n ka Ala daani ɲiŋ dammaŋ ne la, niŋ siimaayaa be keeriŋ doroŋ, nte fanaŋ ka Ala daani meŋ na, n niŋ kendoolu ye ɲoo loŋ, n niŋ kendoolu ye ɲoo je, n niŋ bankudiŋ kendoolu. Kabiriŋ m maŋ i je, ŋa i kankula, ŋa i la kendeyaa niŋ i la bankudiŋ kendeyaa ŋa a moyi jaloo le la. Jaloo meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye feŋ fo, m bee laata wo le la. Meŋ keta Jaliba Kuyate ti. So woto wo daliila kamma, Jaliba Kuyate tooɲaa, jaloo loŋ, a si lafi feŋo bee, bari ate, a fanaŋ te a faŋ batandi la moo la kuwo to meŋ maŋ kendeyaa. Kaatu i ka a fanaŋ niŋ wolu le sumaŋ. aniŋ kendoolu mennu ka a duŋ ɲoo to. So woto ntelu fanaŋ ŋa wo moyi le kabiriŋ bii maŋ sii, woto ntelu komi ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ ka duwaa ite fanaŋ ye doroŋ, m bee ka duwaa ɲoo ye la, Alamaa m bee la duwaa jaabi ɲoo ma, siimaayaa baa aniŋ jaata kendaa. Alfaa fanaŋ be m bala, keebaayaa fele a bi naariŋ, bari n si duwaa a fanaŋ ye, aduŋ a fanaŋ ye kumoo soto a si meŋ fo noo, janniŋ m be programoo soto, i ye moolu moyi le kanuntewolu, minnu fanaŋ ye call ke, jamaa le miŋ maŋ duŋ noo, komi ŋa a fo ɲaameŋ network la programoo keɲaa. Bari bituŋ ŋa a loŋ ne minnu be call ke, minnu fanaŋ maŋ duŋ noo, m be i bee tentu la, m be i bee jayi la, m be i nimbaara la, lanko sonkoŋ doolu faŋo ye a fo kaŋ ko, alhamdulillahi, m maŋ i je, bari tentu ye jaadi ke itelu lamoyi woto, i mu karambuŋ baa le ti, bisimilla. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Ala baraka, ala baraka, ala baraka. A baraka Kamara Baa, a baraka Kamara Baa, a baraka Abu Marong, a baraka Abu Marong, a baraka Keebaa Sabally, a baraka Keebaa Sabally, a baraka m baamaa, n na diyaamoo te jamfa la de. N na diyaamoo te jamfa la. Kacaa meeta bari m be kumandiraalu bee tentu la. Meŋ dunta, meŋ maŋ duŋ, m be ali bee tentu la. M be Gambiya diŋo bee tentu la, m be Abu Marong tentu la, Abu, n kontaaneta baake. Wallahi n kontaaneta Abu Marong. Biriŋ ŋa i je n niyo seewoota le, fo m be daameŋ to fo n sumayaata. Saana biriŋ ŋa mini ɲoo la. Alamaa Ala ye i la kendeyaa tu i bulu. Kamara Baa, Alamaa Ala ye i la kendeyaa tu i bulu. Keebaa Sabally, Alamaa Ala ye i la kendeyaa tu i bulu. M baamaa Efo Jadama, Alamaa Ala ye i so jaati kendeyaa la. I be kuu wo kuu to, Alamaa Ala ye kayiroo ke jee, Alamaa Ala ye buuɲaa niŋ horomoo dii. Ala wo Maarii, Ala ye UDP lafita meŋ na, Ala ye a ke n ye. Diyaamoo te jamfa noo la. Keebaa Sabally, batu ŋa microphone dii i la. Waatoo kamma, Alamaa Ala ye kayiroo ke moo bee ye. Wo, ali ye a kata nte jusoo la, nte kumoo, niŋ ko m be kumoo doo fo la, m be kumboo la. A baraka baake Alfaa Baa, meŋ keta Lansonkoŋ kee ti. Ala be sawoo ke la i ye le. Ali te ɲiŋ Gambia tu, ali ti taa. Saayaa te baayi la de. M be duwaa la Ala ye jamfaa te baayi la. Bari ali te ɲiŋ Gambia tulaa be tiɲaariŋ, ali ye loo ɲaamiŋ meŋ ke, fo Ala si ali so a sii jaŋo la, ali ye a maabee, Jawara sawoo loota ɲaameŋ Yaya Jammeh ma kaatu a ko, i ka a ko a te faa la, a maŋ Yaya Jammeh labaŋo je. I bee taata le de, bari a ye a je le. So woto saayaa wo te baayi la. Bari bituŋ alhamdulillah. Woto, Alfaa Baa fanaŋ ko meŋ keta m baadimmaa ti Keebaa Sabally, kabiriŋ a naata journalistolu maŋ a tu noo jee. Moo muŋ naata foɲondiŋo la, i be a kumandi la le mu a be fo i ka lafi place dii a ma. Aduŋ moolu minnu fanaŋ ka i lamoyi radio la, meŋ be keeriŋ i ka call ke jee. Niŋ i ye a je wo journalistolu fanaŋ moo jamaa si call ke. Niŋ nombalu be ɲoo saabaŋ na, fo i si ite la telefonoo taa hani de. I fanaŋ ka feŋ ne fo meŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu i la lamoyirilaalu ye, a ye a tinna i la lamoyirilaalu faŋo naata naa kafu wo kamma la. Woto, ka duwaa atelu fanaŋ moo siifaalu, ka ali neŋo tu ali bulu, ka ali semboolu tu ali buloo kono, ka ali hakkiloolu tu ali buloo kono, wo mu waajibi le ti pour ka a je ko wo ye soto ɲiŋ bankoo kaŋ, wo ye soto. Woto m be Keebaa, m be a tentu la, m be a jayi la. Bari Abu ye moo le kontoŋ jaŋ, fo n fanaŋ si wo kontoŋ, wo le mu Madame Fatou Seydi Saho. Kaatu ŋa mu Sabally, ŋa a la call moyi le, aduŋ ɲiŋ ne mu, tooɲaa loŋ, wo ye a tara ɲiŋ ne ye, waaɲaaroo keta wolu mu ne. Niŋ i ye a je ko waaɲaaroo keta wolu to, ye a tara moolu be a fo la Keebaa Sabally, Keebaa Sabally, hani de, muŋ ye leverage dii a la le mu, muŋ ye julu jaŋo dii a la, ka a ye taa, n te a saba la. Doolu bi jee keemaa ye julu sutuŋ ne dii a la de. Niŋ a loota bundaa la doroŋ, juloo si kontiŋ, a si muru naŋ. Niŋ a taata palanteeroo la, a si muru naŋ. Bari muŋ ye juloo dii i la meŋ maŋ dandulaa soto, a ko i ye taa, laa te i la, i be kende kuwolu to, i ka baara kende kuwo le ke. Aduŋ i niŋ moo buka kafu meŋ maŋ ke moo kende ti. Banku dadaa kuwo to i be wolu to, moo dadaa kuwo to, aniŋ misilimeyaa topatoo. Woto ka wo fanaŋ tentu ka a jayi. I ye a je UDP musoolu, UDP musoolu be kata kuu baa le ke kaŋ de. Niŋ i maŋ ntelu bula, nte ɲiŋ bee ke noo la UDP ye de, nte ɲiŋ bee ke noo la Gambia ye de. Haa, niŋ ŋa a dii i la doroŋ, i si naa continuer ndi, i ye a samba. So, woto m be a fanaŋ tentu la, m be a la dimbaayaa tentu la. Dimbaayaa wo dimbaayaa hakkoo le soto i la suutiyo kaŋ. Kaatu m be ɲiŋ kaccaa meŋ na, i ɲanta sii la i niŋ dimbaayaa le kaccaa. Hakkoo loŋ i kaŋ, i niŋ i la dimbaayaa ye sii ali ye kaccaa. Bari hani i ye a dii meŋ na, i la dimbaayaalu kunta wo society le kono. Niŋ ite ye wo society tu jaŋ a tiɲaata, i la dimbaayaa dunta jee, i la dimbaayaa tiɲaariŋo ne bi naa kaŋ, ite ye wolu to jee ko hani. Bari ŋa diyaamu society ye, ɲiŋ diŋolu fintita i tara society kono. I niŋ Daajika kendoo si beŋ siloo kaŋ. I niŋ nte la, nte a taami. Ite la miiroo, i be meŋ tara la siloo kaŋ, i si Daajika kendoo tara siloo kaŋ. Ite la hakkiloo kunta meŋ to, moo kendoolu taa to, ite fanaŋ taa to, i si a je hani i tigi, i diŋo ɲiŋ si muru naŋ a niŋ Daajika kendoo si naa i kaŋ. Woto puru i ye diyaamu duniyaa ye, ali ka diyaamu duniyaa miŋ ye teŋ, ɲiŋ bee mu sadaa le ti de, ali te a loŋ na jaŋ teŋ de, ali te bunjaŋo loo la a la de. Ali te mansonoo loo la a la de, ali te moto ɲimmaalu soto la a la de. Ali te hani musu ɲimmaalu soto la a la de. Bari arijanna, ali be a bee tara la jee. Alamaa Ala ye a dambe le. Lansonko, biriŋ i lafita meŋ fo la, ŋa a loŋ ne ko Fatou Sabally, i lafita a fo la wo la kuwo la. Woto niŋ i ye a fo de, i si continuer. A baraka baake. A be donkiloo la. A baraka baake Kamara Ba. Mistake o ye n soto aniŋ sondomo ɲinoo. Mistake maŋ i soto de. Mistake o ye n soto aniŋ sondomo ɲinoo. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. N ɲinata kuu baalu la Fatou Seyni Sabally. Bari tooɲaa, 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 n ɲinata UDP Finland chapter la, aniŋ Nordic chapter. N be ali bee kontoŋ na. Lansonko n kee ka be ali kontoŋ na, ali hakoo boyindi a ye. Kamara Ba, a maŋ ke a ɲaa la ti de, billahi, wallahi, tallahi, Ala be a joo la. Aduŋ Ala ye a joo la. Ɲiŋ keebaa maŋ i ɲaa baa la. Niŋ n ko n be kumoo doolu fo la, moolu si a fo ko a be ko, ɲiŋ keebaa Sabally a ko wa, niŋ Ala aniŋ kiilaa teema, niŋ n maakaŋo kumata Finland, n ka finti le de, bari n ka atelu tara looriŋ a be n batu la. Niŋ Ala teema aniŋ kiilaa. Niŋ a ko kiri. Niŋ a ko kiri, n ka a tara looriŋ a be n batu la, a buka jeŋ ke, a buka kuu kote ke, n bi taa meŋ na n ka a tara a pareeta a la. I ka ɲiŋ keebaa Sabally je, ntolu bee ye a tara Finland. Meŋ maŋ a tara Finland a daŋo daa. Bari a ye Gambia diyaa daafaa le. A ye society daafaa le. N ka a bondi le, n ka a murundi naŋ. A fele. N ka a bondi kafoo kono, a faŋo ka ɲaato, n ka a seendi n ma. A ka muru naŋ diyaa kuyaa. Haa, i ye a loŋ ambassadeur, waatoo doo la, niŋ i taata a juubee, a fondinsireyaa le mu. Aduŋ a maŋ ke ko mansakundaa le ɲanta ite tomboŋ na ambassadeur la. Ala la ambassadeur, i ka wo le fo teŋ, wo le mu ɲiŋ ti. Billahi, n kalita Alkuraanoo la, Mansoo meŋ ye n daa, jalla jalaala, nte faŋ ye a fo le, ɲiŋ mu moo kende baa. Niŋ n ko n be doolu fele, i be a fo la a ka a faŋ ne faŋ. Ɲiŋ ye meŋ ke n ye. A maŋ ke ko n ka politikoo le fo. Ali ŋa a bula jee doroŋ, a la beteyaa ŋa a bula. Niŋ n ko n be wo fo la, bari ŋa a bula, niŋ ŋa a fo doroŋ, a be jamfa la, history le be jamfa la. Bari Alamaa Ala ye n bee so kayiroo la. Amiin. Alamaa Ala ye UDP so kayiroo la. Alamaa keebaa Ala ye i so kayiroo la. Amiin. Alamaa i la dimbaa so la kayiroo la. Amiin. Ɲiŋ keebaa Sabally. Billahi, atolu meŋ ka diyaamu, nte le ye ɲiŋ loŋ. Ŋa ɲiŋ tara Finland, bari ŋa ɲiŋ loŋ de. Aduŋ n na la kafoo, biriŋ ŋa a loŋ luŋ meŋ, a te kuma fuuriŋo fo la n ye. Kuma kendoo doroŋ, boy, n ka a fo ɲoo ye ne boy. N ka balaŋ kuwo bee la, bari niŋ ɲiŋ ko n ye boy, i be mintoo le? N ka a fo n na moo le, no masiiboo malata n kaŋ. Biriŋ ŋa ɲiŋ kumandi, n na musoo be siiriŋ, a ko n ye ko, teneŋ luŋo, n niŋ Kamara Ba be, n ko sate problemoo ye n maa. Ala kana kuu samba n na meŋ be ɲiŋ baayi la. Problemoo, because ŋa a loŋ ne, niŋ moo kendeyaata, billahi wallahi tallahi. Niŋ a ye i bula ite nooma, niŋ i maŋ bula a nooma, i si a loŋ ite moo takiriŋo le ti. Wo moo siitiriŋo le ti, wo moo kuruŋo le ti. Alamaa Ala ye n bee ke moo ke. Bari ite ɲiŋ tambi ne le, kaatu ŋa understand ko Fatou Sabally be lafi la i ye donkilindiŋ laa jaŋ foloo. Bari n be suruyaa donkiloo la. Haa, i tu wo de, dankole do donkiloo la doroŋ. Yaa moom suñu réew mi, yaa moom suñu réew mi, woo, Jawara kañe tay, yaa moom suñu réew mi, yaa moom suñu réew mi, yaa moom suñu réew mi, woo, Modou Moussa Ndiaye Jawara kañe tay. Yaa moom suñu réew mi, yaa moom suñu réew mi, woo, Ousainou Darboe fele, yaa moom suñu réew mi. Yaa moom suñu réew mi, yaa moom suñu réew mi, woo, Rohey Malick Lowe, yaa moom suñu réew mi. Yaa moom suñu réew mi, yaa moom suñu réew mi, woo, Abu Marom fele, yaa moom suñu réew mi. Jërëjëf waay. Yaa moom suñu réew mi, yaa moom suñu réew mi, woo, Keba Sabally fele, yaa moom suñu réew mi. Yaa moom suñu réew mi, yaa moom suñu réew mi, woo, yaa moom yaa moom suñu réew mi, yaa moom suñu réew mi, yaa moom suñu réew mi, woo, Kamara Ba fele, yaa moom suñu réew mi. Jërëjëf waay. Yaa moom suñu réew mi, yaa moom suñu réew mi, woo. Suma yaay Faatu, yaa moom suñu réew. Yaa moom suñu réew. Yaa moom suñu réew. Madame, moo be looriŋ, wo tooɲaa le. Yaa moom suñu réew. Madame Felen Koma, yaa moom suñu réew. Yaa moom suñu réew. Gambia moolu fele, Lansana Sonko be kuma la. Yaa moom suñu réew. Yaa moom suñu réew. Jamaane diimaa Ousainou Darboe. Yaa moom suñu réew. Yaa moom suñu réew yoo. Rohey Malick Lowe, yaa moom suñu réew. Yaa moom suñu réew. Yaa moom suñu réew. Mamadou Sané fele, yaa moom suñu réew. Yaa moom suñu réew. Yaa moom suñu réew yoo. UDP fele, yaa moom suñu réew. Kamara Ba, ŋa a loŋ ne ko, niŋ Lansonko benta. Inshallah, inshallah. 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 Wallahi, Abu, puru ŋa n na kumoo kumfaa, baawo diyaamoolu siyaata, ŋa Abu Maroŋ tentu. Atolu Abu Maroŋ forumoo moolu, ŋa Kamara Ba karafa alu la. Anduŋ ali la jatayaalu be banku dookuwo meŋ na, Abu Maroŋ forum a maŋ Gambia moolu kumpa. Wallahi, Gambia bee le be ali fo kaŋ, i be ali tentu kaŋ ka ali jayi. Ali be meŋ na, ali be kuu kendoolu la, ali continuer. A fele ŋa ɲiŋ programoo dati doroŋ, Abu Maroŋ forum be a janjaŋ kaŋ duniyaa bee to. Ali be meŋ na, atolu niŋ ali maŋ a loŋ, ntolu ŋa a loŋ ne. Niŋ ali maŋ a loŋ, Gambiyankoolu ye a loŋ ne. Ali be meŋ na, wo le ɲiŋ bankoo faliŋ. Ali be meŋ na, ali maŋ tara a ke kaŋ Abu ye, ali maŋ tara a kaŋ Keba Sabali ye, ali be a ke kaŋ ali diŋolu le aniŋ ali faŋolu. Anduŋ Abu ye ali yaamari wo le la, anduŋ Abu ye bankoo kanu wo daliiloo le kaŋ, anduŋ wo le be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoo falinta le, atolu le ye a faliŋ. Ɲiŋ bankoo moolu ye a decide le, atolu le ye a decide. Woto ali be meŋ na, ali niŋ forum toomaa moolu bee, atolu meŋ be Abu Maroŋ forum, ali buka i laa suuto, ali buka i laa tili, ali ko bankoo ye dookuu, ali ko ŋa ɲoo kanu, ali ko ŋa ɲoo muta, atolu le mu moo betoolu ti. Wallahi, moo bete baalu le mu ali ti, atolu meŋ be Abu Maroŋ forum. Forumoo siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ, bari ali la forumoo bii ɲiŋ Gambia kono meŋ ka fo a ma, aniŋ ali be meŋ to, alaa baraka. Anduŋ m maŋ tara ali Falikulu tentu kaŋ, nte be forumoo ɲiŋ kono le, suuto tili, hani suuto 4 o'clock niŋ n wulita n si moo tara jee, meŋ be audio joloŋ kaŋ. Ali ye wo ke meŋ kamma, ali buka feeyaa kuma fo jee, ali buka ɲoo tooɲee ke jee, ali buka moo kooma kuma ke jee, ali ka bankoo la kumoo le fo. Woto ŋa Kamara Ba karafa alu la. Ŋa Kamara Ba karafa alu la, a fanaŋ mu wo dinkendoo doo le ti. Ŋa Kamara Ba la plateformoo karafa alu ma, ali si semboo dii a la. Woto ŋa moolu kontoŋ diyaamoo, niŋ meŋ lafita sooma, i si n follow Pa Modou la meŋ be keriŋ, n be tara la jee sooma ka bo 8 o'clock, nte le niŋ a be programoo la part 2. Ali be kumoo nee diŋo moyi la, ɲinoolu, hani suusuulaalu ye n toora jaŋ ne, konkoo le be i la. Adama Barrow ye konkoo dii ɲiŋ bankoo daafeŋo bee la, suusuulaalu bii le saŋarata kunuŋ ti, konkoo le be i la. Ɲinoolu bii le saŋarata kunuŋ ti, konkoo le be i la. Ɲiŋ bankoo kaŋ konkoo be moolu la, a be kunoolu la, a be ɲankumoolu la, a be wuloolu la. N ka a tele ko konkoo be bo la moo bee la, hani ɲinoolu meŋ be dinkoo kono. Konkoo maŋ bo moo la jaŋ, konkoo le be wolu la, i ka lafi la sele la moolu ke i la laaraŋolu kaŋ ne. Suusuulaalu konkoo be i la, wuloolu konkoo be i la, ɲankumoolu konkoo be i la, moo buka domoroo soto jaŋ meŋ barakata, niŋ a maŋ ke ko meŋ ye a loŋ ko fisiyaata domandiŋ. Bankoo moolu be kumboo la. Niŋ ali lafita wo kumoo kibaaroo kesoo moyi la, soomaaliŋ foloo meŋ be keriŋ, ŋa a nee diŋ fata wo to. Niŋ ali lafita kumoo tooɲaa moyi la, ali taa Abu Maroŋ forum. Niŋ ali lafita kumoo tooɲaa moyi la, ali taa Kamara Baako. Kamara Baako be ɲiŋ bankoo bee yaayi kaŋ ne, ka a yitandi moolu la meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, Bii ali ye n follow meŋ ke teŋ, niŋ ali ye n je n naata live anytime doroŋ, ali n follow, n niŋ atolu le be dendiŋ bankoo la, n niŋ atolu le si ɲiŋ bankoo yelemandi noo, ka a ke banku ti n lafita meŋ na. Gambiyankoolu ye a decide le ko Ousainou Darboe, i ko UDP government 2021 come December 4th, on the 5th, wo be a tara n be doŋo la, n bee be lenjeŋo la. Abu, n na tiketoo be i bulu wo luŋ. Yeah. A baraka. Yeah. Inshallah, a baraka. Yeah, a baraka baake. Yeah. Tooɲaa. Tooɲaa. Wo loŋ tooɲaa ti. N kontaanita bii baake, madam. Ala niŋ kiilaa be seedeyaariŋ. Biriŋ ŋa Abu je, n jusoo laata le fulla baŋ. Sana biriŋ ŋa ɲoo hug. No, I'm very much happy about it. Yeah, a baraka baake, haa ko. So, m be programoo ɲiŋ daŋ na jaŋ ne, fo waati doo, ɲiŋ loŋ Kamara Bah official page o ti. Yeah, a baraka, a baraka. Thank you. So proud of you also. M be i maarii fanaŋ, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be ali nimbaara la baake. Komi ko a tere meŋ na ko ali bulata ɲiŋ programoo ɲooma, m be a fo la ali ko ala baraka fo waati doo, inshallah, ala baraka. Bari n be daŋ ni moolu le be a fo la. Bii n kontaanita.